Ыраас санаалар ыллык буоллуннар, кэрэ санаалар кынат буоллуннар, үтүө санаалар кэпсээн буоллуннар диэн күндү көрөөччүлэрбитин үөрэ-көтө Саха национальнай көдөрүһүннэр компания саҥа күн биэриитэ уһугуннарар эһигинниин эфиргэ баарбын бүгүн бээтинсэ сарсыарда ыытааччы Гея Буртахова. Бүгүн аан дойдутааҕы диабет утары охсуһуутун күнэ, ону тэҥэ саха литературатын төрүтээччилэрин биирдэстэрэ Анемподист Иванович Сафронов Алампа төрөөбүт күнэ буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү күҥҥүт бука барытыгар туһалаах уонна ситиһиилээх буолун. Онно эһиэхэ билет бэлэхтээх кэллим циркаҕа. Бүгүн хассыҥҥы буолар циркаҕа икки билет сотору кэминэн оонньотуоҕум. Онто халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону билигин билиэххэ. Саха сири күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 32, күнүс 28, илин эҥэр 31, 29, соҕуруу улуустарга 32 29, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 36 33, Өлүөнэ алын тардыытынан 39 35, арҕаа улуустарга 30 28, Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 29 күнүс 26, Дьааҥыга 33 28, хотугулуу арҕаа улуустарга 35 33 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 30 градус тымныы, салгын баттааһына 706 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар сөҥүүтэ суох, сөкүүндэҕэ 3 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Уонна күнүһүн 26 кыраадыс тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Хас биирдии дьон-сэргэ бэйэ-бэйэтин көрүстэ даҕаны хайа, туох онун диир онтон Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания сонуннарын эһиэхэ утары уунар. Саха сири информационный биэриини көрөҕүт. Студияға Алексей Степанов үлэлиибин. Үтүө сырдынна. Амма районугар Амма Чакыр хайысханнан муус суолун арыйдылар. Кыһыҥҥы суолунан үс тоннаға диэри уйуктаах транспорт айанныан сөп буолла. Өрүһүнэн сырыы үлэтин сыл ахсынын дьыл кэмиттэн көрөн кыраапык быһыытынан ыыттылар. Сүрүн ирдэбил муус халыҥа бары быраабылаҕа толору эппиэттиир буолуохтаах. Санатан эттэххэ, билиҥҥи туругунан түөрт муус суола арылынна. Ол курдук Эдьигээн, Өлөөн, Үөһээ Бүлүү уонна Амма оройуоннарыгар. Маны сэргэ ГИМС инспектордара көҥүлэ суох эбэҕэ айаны, сатыы сырыыны тохтотор сыаллаах үлэни ыыталлар. Көҥүлэ суох сиргэ айан киһи олоҕор кутталы үөскэтэр, итиэннэ айанньыт административнай ыстараапка тардыллыахтарын сөп. Ол курдук тус сирэй үс үстэн 5 тыһыынча солкуобайга диэри, дуоһунастаах дьоҥҥо сүүрбэттэн биэс тыһыынча солкуобайга диэри. Юридическай сирэйдэргэ 100 тыһыынчаттан 1 мөлүйүөҥҥэ солкуобайга диэри ыстараап олохтонор. Пилота суох көтөр аппарат Дьокуускай уонна Аллараа Бэстээх икки ардыгар көмө буолар. Ол курдук 10 киилэҕэ диэри ыйааһыннаах посылкалары билигин салгынынан ыытыахха сөп. 15 мүнүүтэлээх айан күҥҥэ уонна сылдьар. Маннык бырайыак ордук ыксал кэмигэр, кылгас кэмигэр анараа кытылга тиксэрэргэ тоҕоостоох буолар. Сайаапканы анал сыһыарыы нөҥүө оҥоруохха сөп. Итиэннэ өҥө иһин киилэтигэр 5 мөһөх солкуобай олохтоохтор төлүөхтэрэ. Кыһын бу бу билиҥҥи бириэмэҕэ сыалай биир ыйы быһа биһиги сүгүн тугу даҕаны хатаан ыыппаппыт анараа өттүгэр. Эрэйдээх баҕайы бу сервиспыт воздушная переправа дьоҥҥо көмөлөөх буолуо дии саныыбыт. Тоҕо этэргин даже сайын биһиэхэ элбэх заказ баар этэ. Кыһын буоллаҕына олох бу эрдэттэн октябрь саҕаныттан уже дьоннор ыйытан киирэн барбыттара. Хаһан үлэлиир буоларый, дрон доставка баар буолар дуо диэн. Бүгүн уже үс заказтаахпыт. Аахсыйа бары тэҥинэн үлэлиир ый чэрчитинэн Амма улууһугар доруобуйатыгар хааччахтаах гражданнары үлэҕэ ылыы туһунан семинар ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ Бүөҕантан тахса үлэ биэрээччи кыттыыны ылла. Семинары Амма улууһун нэһилиэнньэтин дьарыктаах буолуу территориальнай киинин специалистэрэ тэрийэн үлэ рыногар доруобуйанан кыаммат дьону өйүүргэ туһуламмыт республикатааҕы дьаһал сорҕото буолла. Көрсүһүү кэмигэр сүрүн боппуруостары дьүүллэстилэр. Улууска үлэ рыногар быһыы-майгы, сөптөөх үлэни буларга ыарахаттары көстөр гражданнарга место квотата. Ону тэҥэ дьарыктаах буолуу эйгэтигэр сокуоҥҥа тиһэх уларыйыылар уонна государственнай өйөбүл дьаһаллара. Бу семинарга саамай сытыы вопрос работодателлэртэн квота диэн буолла. Бу квота эрдэтээҥиттэн холобура инбэлиит баар эбит буоллаҕына билигин биһиэхэҕэ уларыйыы киирээри турар. Эбэһээтилинэ квота быһыытынан эмиэ ити 35-тэн үөһээҕэ баар тэрилтэлэргэ 35-тэн үөһэ штат баар буоллаҕына биирэ СВО буолар диэн дии. Итиннэ нюансы элбэх, вопростара элбэх, быһаарыллыбатах да вопрос элбэх диэххэ. Просто блин на сегодня биһиги бу инбэлииттэр курдук квотаны анаммытынан СВОлары холобура СВО участнигар эбэһээт квота баар буолуо диэн буолуохтаах диэн информация эрэ биэрдибит. Киин куоракка уһун тохтобул кэннэ уонна улахан өрөмүөн кэннэ Сулус физкультурнай чэбдигирдэр комплекс аанын арыйдылар. Бассейн ааспыт сыл ыам ыйын 23 күнүттэн өрөмүөҥҥэ сабыллыбыта. Төрүөтүнэн бырайыакка сыыһа-халты техническэй докумуон оҥоһуллан, тута хапытаалынай өрөмүөнү ыыттылар. Өрөмүөн кэмигэр бассейн иһин уларыттылар, итиэннэ коммуникациялары саҥардан биэрдилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, комплекска каток уонна тренажернай саала өрөмүөн кэмигэр тохтобула суох үлэлээбитэ. Бассейммыт чаашатын бүтүннүү көтүллэн, эрбээн ылан бараннар бүгүн саҥалыы оҥороннор бүтэрдилэр. Уонна подрядчиктарбыт буолана Альянс үрдээх түргэнник уонна үчүгэй хаачыстыбалаахтык график быһыытынан барытын бүтэрдилэр. Иннин гынан биһиги үөрүүбүт улахан. Ол иһин биһиги бу куорат олохтоохторун, Гагаринскай уокурук дьонун-сэргэтин, Жатай, Марха дьонун бу биһиги барыгытын, бу биһиги спортивнай объекпытыгар кэлэҥҥит бэйэҕит доруобуйатын көннөрүнүн, сылдьын диэммит ыҥырабыт. Бу чааска тахса сонуну түмүктүүбүн. Күндү көрөөччүлэрбит толору качественный илбийиигэ массажка сылдьарга бириэмэ да үп да хааччахтаах буоллаҕына кэлэр материал эһиэхэ олус туһалаах буолуоҕа. Өскөтүн эһиги күн ахсын көмпүүтэр иннигэр олорон үлэлиир эбит буоллаххытына сүнньүгүт, сискит, моонньугут ыалдьыбыт буолуохтаах. Статистика көрдөрөрүнэн, 80% офиска олорор үлэһиттэр маннык ыарыыны көрсөллөр эбит. Онон бүгүн биһи эһиэхэ олус туһалаах самомассаж, ол эбэтэр бэйэни илбийии туһунан кэпсиэхпитин баҕарабыт. Бүгүн биһиги Анастасия Юмшанова диэн илбийэр мастерга кэлэн олоробут. Кини 15 сыл устата илбийинэн дьарыктаммыт. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Я завсегда ырааһы тутуһабын. Ол иһин элиибитинэ бизээт хуунабыт илбиниэхпитин иннинэ. Онно любой подручный маннык тух, например, даже крем для рук барсыаҕын хөп, меха бу детский тух, молочко для рук. Чоҕой илиибитин суунан баран хайаатар да бу маннык сымнатар крем Сымнатар крем булуохтаах, аха. Сымнатабыт, онно сүнньүбүтүн массажтыыбыт. Ото бастаан төбөбүттэн саҕалыыбыт. Ону маннык бастаан бу маннык хайыр у отростактаах манна стептивидный диэн манна шишечка курдук баар. Ол онно уурабыт эрбэхпитин улахан тарбахпытын онтон сүмбүөбүтүн маннык дальше ууран иһэбит. Манна веером пальцы. Онно төбөбүтүгэр маннык киллэрэбит. Онно маннык аргаайдык массажтаан хаалабыт. Наһаа күүскэ булбатах то Аажы. Аха, аажы. Илиибитин маннык туттабыт. Уонна маннык таҥнары массажтыыбыт. Бу эми аха, бу маннык аргаайды бастаан эмириеннэр хаҕалыбыт. Бу моонньуга туһалаах. Моонньуга туһалаах, аха. Маннык массажтыыбыт. Онто өссө биир упражнение маннык ылаҕыт. Хайа баҕар илиибитин да? Ханнык баҕар илиигин уонна бу монньуҥ туохтарын хайыгын. Бу тоноҕоскун моой тоноҕосторо уонна туох аттыгар бу маны былчыҥнар бааллар. Бу маны манна массажтыгын. Күүскэ булбатах просто маннык на расслабление. Төһө элбэхтик гыныахпын сөбүй холобура үлэлии олорон? Ата били сүбэлииллэринэн күҥҥэ үстээҥин по 5 минут, 5 минутэ. Антон аны опсынан били офиска олорор киһи били постоянно бэчээттиир, суруйар игин буоллаҕа дии. Оны илиибитигэр өссө туох хамсаныылар бааллар? Бэйэм офиска өр кэмнэргэ үлэлээбит буламмын билэбин хөп бу маннык мышканы тутарга бу постоянно бу тарбахтарбыт хайыр уонна бөттүлэрэ туох напряжение олороллор һэ ону имэрийэҕин ылыйтаҕын уонна кыратык маннык массажтыгын уонна бөттүгэр бу уурар точка опора булаажы хэп онно бу тарбахтарын хам тутар былчыҥҥын ис өттүттэн маннык имэрийэҕин онно массажтыыга маннык Аны ити атрибуттара қалбыккын дьэ итилэри туохха туттуохпутун сөбүй? Бу өскөтүн бу көхсүн постоянно маннык бохчойон олоробут дьэ. Онно неправильная осанка били туох олорбутугар расслабленно маннык гынан олороллор дьэ. Маннык илиибитин утары уурабыт. Туох где-то 45 градусов. Иннибитигэр ууран туран. Маннык шариктар бааллар. Ону бу иһирдьэ баар былчыҥнары били маннык глубокий күүскэ били оҕус баттаабатка даана массажтаатахха киниһин биир маннык прорабатывает ис былчыҥнары. Анча Анастасияҕа махтал, олус үчүгэй хамсаныылары көрдөрдүн, отту көрөөччүлэрбит эһиги өскөтүн офис күлүлүүр буоллаххытына, тускутугар туһаныҥ. Бүгүн аан дойду үрдүнэн диабет күнэ, ону хэтинньи 14 күнүгэр физиологияҕа уонна медицинаҕа Нобелевскай бириэмийэ лауреата инсулин гормонун арыйбыт Фредерик Бантин бүгүн төрөөбүт күнэ. Бу күн аан дойдуга сахарнай диабеты утары охсуһуу күнүнэн биллэриллибитэ сүрүн суолтата хас биирдии киһи ыарыы улахан содулун, дьайыытын билэригэр болҕомтотун тардыы, оҥоһуу өй тугу кэпсиирин истиэххэ. Саахар диабета сүрүн төрүөтүнэн куртах анныгар сытар ноор диэн былчырхай үлэтин кэһиллиитэ буолар. Бу былчырхай сорох килиэккэтэ инсулин диэн гормону оҥорон таһаарар аналлаах. Инсулин аҕыйах буоллаҕына, аһылыктан киирэр саахартан энергия кыайан оҥоһуллубат, оччоҕуна бары орган үлэтэ мөлтүүр. Кэнники сылларга дакаастаммытынан, ноор инсулины элбэҕи да оҥорон таһаарар буоллаҕына, саахар диабета үөскүөн сөп эбит. Ол киһи уҕайдаҕына, сыата элбээн, килиэккэлэр инсулины билбэт буолан хаалар эбиттэр, саахартан энергия оҥоһуллара мөлтүүр. Саахар диабета билигин аан дойдуга барытыгар өрө турбут ыарыынан биллэр. Ааспыт сыл түмүгүнэн норуоттар икки ардыларынааҕы диабет федерацията иһитиннэриитинэн бүтүн аан дойдуга 580 мөлүйүөн киһи ыалдьар. Оттон биһиги дойдубутугар Арассыыйаҕа бу ыарыынан учуокка уопсайа 6 мөлүйүөн кэриҥэ киһи турар. Сахабыт сиригэр саахар диабетынан диспансернай учуокка 34 тыһыынчаттан тахса киһи баара бэлиэтэнэр. Бу ыарыы ордук элбэхтик көстөр бэлиэлэрэ элбэхтэ иктиир, сэниэтэ суох буолар, утатар. Өскөтүн бэйэҕэр бу манныгы бэлиэтээтэххинэ тута олорор сирин поликлиникатыгар быраас биэлсэр-акушер пуунугар тиийэн эндокринолог эбэтэр терапевт быраастарга көрдөр уонна диспансер учуотугар турарыҥ ирдэнэр. Этэҥҥэ буолуҥ, доруобуйаҕытын көрүнэ сылдьыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит отто эһиэхэ эппитим мин билет кэһиилээх кэлбитим диэн сарсын циркаҕа икки билети оонньотобун оттон оонньуу ыйытыыта диэн олус боростой буолар ону эһиги реклама кэнниттэн Үтүө сарсыарданан Сахам сирэ туруҥ уһуктуҥ сэргэхсийиҥ биһигини кытта бииргэ буолуҥ икки билет оонньотон эрэбит. Оттон сарсын буолар циркаҕа ким билет ылар эбитий? Хас биирдии киһи оҕо сылдьан таптал ааттаах буолар дии. Холобур, мин Пелагея диэн эбээм аатынан ааттаммытым. Кыраһартахпына мин Пашенька эбэтэр Пааһынка диэн ыҥыраллар этэ. Оттон эйигин күндү көрөөччү ким диэн уратытык ыҥыраллар этэй? Хаамай интириэһинэй ааттаах биһиги көрөөччүбүтүгэр уонна тоҕо инник диэн ааттыыллар этэй? Бу билеттэри биһиги бэлэх уунуппут. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит уонна ааҕааччыларбыт Саха сирэ хаһыат сэтинньи 14 күнүнээҕи нүөмэригэр буоларын курдук бэрт элбэх сэргэх ыстатыйалар таһаарда. Көхтөөх уһун олох национальнай бырайыак иитинэн республикатааҕы искэн киинэ 67 саҥа тэрилинэн хааччылынна. Кэлиҥҥи сылларга рекордка киирэр элбэх тутуу барда. Бүлүүгэ, Ытык Күөлгэ, Хонууга, Чурапчыга, Уус Маайаҕа улахан балыыһалар, онкодиспансер радиологическай корпуһа, сүрэҕи тымыры уонна искэни эмтиир кииннэр үлэҕэ киирдилэр. Улуустарга сүүсчэкэ амбулатория, биэлсэр-акушер киинэ аһылыннылар. Үлэлии турар балыыһалары саҥардыы тигинэччи бара турар. 53 эбийиэккэ хапытаалынай өрөмүөн түмүктэннэ. Бу туһунан ырытан суруйууну ааҕаарыҥ. Сытыы боппуруос рубрикаҕа оҕолорун тыыннаахтыы тулаайах хаалларбыт, эрдэригэр соҥнообут, төрөппүттэригэр ииттэрэ биэрбит, эбэтэр букатын даҕаны төрүүр дьиэҕэ атын дьоҥҥо хаалларбыт кэҕэ ийэлэр элбээбиттэрин, бу көстүү 21 үйэ социальнай ыарыыта буолбутун туһунан суруналыыс Людмила Попова суруйда. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэринэн, өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн былырыын бу кэмҥэ 5 тыһыынча туоннаттан тахса үүт соҕотуопкаламмыт буоллаҕына, быйыл 59 тыһыынчаттан тахса туонна үүт тутулунна. Бу 95 бырыһыан буолар. Онон көрдөрүү куһаҕана суох. Бу сыалга 4 миллиардтан тахса. үп көрүллүбүт. Бу үптэн баһыйар аҥаара үүтү туттарбыт хаһаайыстыбаларга субсидия быһыытынан бэриллибит. Үүтү туттарыы балаһыанньатын туһунан Женни Стрюкова ырытан суруйда. Суруналыыс Антонина Эверстова Байанай ыйыгар булка сиэри-туому тутуһуу туһунан ырытан суруйда. Булчут Байанайы бэрсирин туһугар тугу толоруохтааҕый? Аныгы булчуттар булгуччу тугу тутуһуохтаахтарый? Бу туһунан олус интэриэһинэй суруйуу таҕыста. Интернет киириэҕиттэн хас биирдии киһиэхэ бүтүн уопсастыбаҕа дьайар күүһэ улаатар улаатан иһэр. Ону бэйэбит да өйдөөн көрбөппүт. Социальнай ситим виртуальнай олоҕу күлүмүрдэтэн көрдөрөр. Бу виртуальнай олоххо бары кыраһыабайдар, ситиһиилээхтэр, дьоллоохтор уонна баайдар. Эдэр оҕо киһи уопута суох буолан дьиҥнээх олоҕу уонна виртуальнай олоҕу ситэ араарбат. Интернет дьайыытын содулун хайдах араара үөрэнэбит? Бу туһунан сиэр-майгы рубрикаҕа сурулунна. Онтон сүбэһит рубрикаҕа идэһэни өлөрүүгэ сиэри-туому тутуһуу, үйэлээх үгэс туһунан сурулунна. Оҕоҕо сиэтиллибэт астар диэн ханныктарый? Ити хаачыстыбанан хайдах араарабыт? Маны тэҥэ инфографикаҕа суоллар тустарынан Олох очурдара рубрикаҕа киһи дьылҕатын, аан дойдуну анаарыыны, элбэх сүбэлэри, онтон да атын интэриэһинэй матырыйааллары Саха сирэ хаһыат саҥа нүөмэригэр ааҕаарыҥ. Көрсүөххэ диэри. Татарстан уонна Саха сирэ түүр норуоттар быһыытынан доҕордоһуу сыһыаны өрө тутан кэллилэр. Бу нэдиэлэҕэ Ил Түмэҥҥэ Татарстан Республикатын парламенын делегацията кэлэн ыалдьыттаата. Кинилэр саха омуга төрөөбүт тылын хайдах илдьэ сылдьарын, сайыннарарын көрдөрдүлэр сиһилии биир идэлээхпит Татьяна Филиппова кэпсиир. Россия икки бөдөҥ субъегын парламеннарын ыксал тыһыыта биир сүбэнэн хардарыта өйөбүлүнэн Федерация Сэбиэтигэр Госдумаҕа сокуоннары көҕүлээһин буолар. Ол быһыытынан уон сэттэ сокуон барылыгар тэҥҥэ үлэлэспиттэрэ. Итинтэн тоҕуһа олоххо киирбитэ. 86 федеральнай сокуоҥҥа көннөрүү киирэрин туруорсубуттара. Ол түмүгэр биэһэн үһэ бигэргэммитэ. Спикер Алексей Еремеев ыалдьыттары үөрэ көрсөн, тыл бэлиитикэтэ күүһүрэригэр уопуту атастаһар дьоһун хардыы олохтоммутун эттэ. Для сохранения наших э, традиционной культуры, для сохранения наших родных языков и то, что законодатели и исполнительная власть совместно приехали и работают в нашей республике, это очень отрадно. Мы сделаем все возможное, чтобы все лучшее передать Республике Татарстан и перенять у них, от них, чтобы их лучший опыт для того, чтобы для внедрения в нашей республике. Татарстан Судаарыстыбаннай Сэбиэтин председателин солбуйааччы Марат Ахметов салалтатынан кэлбит делегация Дьокуускайга үлэни Сэбиэскэй Союз дьоруойа бэйиэт Муса Джалиль бүүһүгэр сибэкки дьөрбөтүн ууруттан саҕалаата. Ол кэннэ Кэскил уһуйааҥҥа оҕо аймах төрүт эйгэҕэ хайдах үүнэн-сайдан тахсарын билистилэр. Татарстан Өрөспүүбүлүкэтигэр 1900-тэн тахса уһуйаан үлэлиир, онно 200 тыһыынча кэриҥэ оҕо сылдьар. Субу күҥҥэ төрөөбүт тылы үөрэтиигэ барыта 26% хабыллан турар. Ол иһин саха уһуйаана тобулбут проектарын сэргии иһиттилэр. И мы вот это видим, вот этот прекрасный детский садик, который здесь они сделали национальный, где разработаны уникальные собственные программы для обучения детей национальному языку. И, безусловно, это представляет огромный интерес, потому что проблемы у нас одни, э, национальные вопросы у нас одни, а решать их придется сообща. Татар Өрөспүүбүлүкэтин бас-көс дьоно Айыы кыһата оскуола үөрэнээччилэрэ өбүгэ дьарыгын өрө туталларын, оҕо аймах айылҕаны кытта алтыһыытын сөҕө көрдүлэр. Ону кытары сахалыы оскуолаҕа тардыһааччы элбээн иһэрэ, онно үөрэниэн баҕалаахха миэстэ кырыымчыга Татарстан дьонугар ураты көстүү буолла. Кинилэргэ 1400-тэн тахса оскуола баар, онно 500-тэн тахсатыгар эрэ татаар тылын үөрэтэллэр. Төрүт тылы үөрэтии уруогун чааһа аччаан турарын эттилэр. Билэрбит курдук Саха сирин суруйааччыларын сойууһа Татарстаны кытары үлэтэ олус киэҥ. Кэнники кэмҥэ элбэх кинигэ татаардыы тылбаастанан күн сирин көрдө. Онон түүр тыллаах татаар омугун кытары литература эйгэтигэр эмиэ быстыспат сибээс олохтонон турар. Ол курдук биһи доҕордоһубут түмүгэр Платон Ойунскай татаардыы хаҥарда, Николай Логинов народнай суруйааччыбыт кинигэтэ эмиэ татаардыы тылбаастанна, мин хоһоонум кинигэтин эмиэ татаардар таһаарбыттара. Уонна оттон бу татаар курдук биһигиннээҕэр быдан элбэх ахсааннаах омук биһиги тылбытын хайдах сайыннарарбыт туһунан опыт атастаһа кэлбиттэрэ үрдээх биһиэхэ киэн туттууну үөскэтэр. Ийэ тыл омук барҕа баайа, үүнэр-сайдар туоһута. Онон икки өрөспүүбүлүкэ тылга харыстабыллаах сыһыаны туруулаһан, тэҥ кыһалҕаны туруорсар. Түмүктүүр мунньахха тыл бэлиитикэтин күүһүрдэргэ бэйэ холобурун үллэһиннилэр. Бастыҥ бу көрүүлэри, дьаһаллары бэйэ-бэйэбитигэр хардарыта көмөлөсүһэрбитигэр, оннотон опыттарбытын атастаһарга онно кэпсэттибит. Университекка нууччалыы сахалыы тылбааска аналлаах хаапыдыра баар. Оннук анал эти хайысха бу Россия үрдүнэн ханна да суох эбит. Эти национальнай республикаларга. Онон биһи эмиэ эти биир киэн туттубут буолар. Ону тикэлээх дьарыгдьыттар эмиэ бэлиэтээтилэр, болҕойдулар. Ити курдук сайдыыга киэҥник хардыылаан иһэр дойдубут биир улахан субъега Саха сирин холобурун инники күөҥҥэ тутан сайдар соруктары туруорар. Как общественные организации вовлечены именно на языковую среду в части информационных материалов, вывеск. И даже я запросил материалы, чтобы его попытаться сделать по приезду в город Казань, в нашем миллионном городе тоже, чтобы профессиональная, правильная, привлекательная общественная среда создавалась в пользу сохранения татарского нашего родного государственного языка. Ил Түмэн вице-спикерэ Александр Жирков Россияҕа тыл туһунан федеральнай сокуоҥҥа Татарстан Өрөспүүбүлүкэтэ Саха сиригэр ханыылыы көрүүнү тутуспутугар махталын биллэрдэ. Уонна ийэ тылбыт төрүт үгэспитин кытта быстыспат ситимнээхтэрин, биир тыыннаахтарын тоһоҕолоон эттэ. Основа нашего языка, если хотите, нашей даже культуры, она полностью, ну, практически полностью зиждется на наших э, древних традициях. Без этого мы не можем говорить о возможности сохранения без нашего эпоса, без нашего фольклора и так далее. Вот мы не можем, и поэтому мы осознанно идем на это, осознанно. Татарстан уонна Хака сирэ Россия бигэ тирэҕинэн буолар эрэгийиэннэр хокуон хонуутугар кэнэҕэски үлэлэрэ киэҥ. Олох араас салаатыгар бииргэ үлэлиһилэрэ сайда туруоҕа. Парламент сонуннарын Ил Түмэн .ру сайтка билсиҥ, көрсүөххэ диэри. Бүгүн хэтинни 14 күнэ бүгүн биир идэлээҕим Роман Алексеев Амор төрөөбүт күнэ кини бу саха араадьыйатын уонна телевидениетын ыытааччыта буолар онон биһиги биир идэлээхпитин Романы ис сүрэххиттэн төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит үлэҕэр ситиһиилэри тус олоххор дьолу-соргуну баҕарабыт Биһиги оттон оонньуу биллэрбиппит икки билет сарсын циркаҕа онуоха ыйытыы маннык этэ эһиги оҕо эрдэҕинээҕи тапталааккыт хаамай интириэһинэй тапталааттаах биһиги көрөөччүбүтүгэр билеттэри уунуохпут уонна тоҕо инниктэн ааттыыллар этэй диэн эмиэ суруйаҕыт сөп наһаа элбэх олох илдьиттэр кэллилэр үтүө сарсыарданан оҕо эрдэхпинэ тиэрэҥкэй диэн ааттыыллар этэ атаҕым маадьаҕарын иһин таайдарым тиэрэҥкэйдээн тиэрэҥкэйдээн тиэрэ кэлэн түстэ диэн күлэн хоһооннуллар этэ диэн суруйаллар Уу, уһун доһун хуруктары хуруйаллар үтүө сарсыарданан миигин аҕам Маҥантык диэн ааттаабыта. Дьонум билиҥҥи дылы Маҥантык диэн ааттыыллар. Оҕо сылдьан бастаан өһүргэнэн ытыыр этим. Ону аҕам оҕом котоку мэлдьи һырдыы маҥанынан сыдьаайа һырыт диэн этэрэ. Ол иһин ааттаабытым балыыһаттан тахсан оҕо оронугар утуйа сытан ытаан бэбээрэтиҥ. Ону ийэҕэр аҕаларбар түүҥҥү хараҕа оҕом кып-кыра иһэрэ маҥхайын ытаан бэбээрэн сытарыҥ. Ол иһин Маҥатык диэн ааттыыбыт диэн суруйаллар. Оскуолаҕа алын кылааска чистописание уруогар өрүү биэс сына ыларым, ол тэтэрээтинэн хаалбатах сүппүт. Бу олоххо киирэн суруйар үлэнэн дьарыктанабын диэн судурҕас суруксут диэн ааттыыллар эбит. Эмиэ интириэһинэйдии. Уолуска диэн ыҥырар этилэр дьонум Олечка диэн сахататан быһылаах оҕо сылдьан олох сөбүлээбэт этим диэн. Санньуу диэн ааттыыллар. Дьиҥэр аатым Сусанна диэн этээ диэбиттэр. Кыннааскы диэн эмиэ ааттыыллар диэн суруйаллар. Билигин Лээпискэ мээри оҕо диэбит курдук быһылаах этэ. Билигин оҕобун мин ийэм кыра лээпискэ диэн ааттыыр диэн суруйаллар сэт. Мин оҕо хааспар ааттыыллара төҥсөрүкүй Дьиэн наар умса көрө сылдьар эбиппин, оҕо сылдьан билигин 73 саастаахпын диэн хуруйар. Инник тоҕо ааттыылларын хуруйаргыт үчүгэй. Икки саастаах племянницабын Хынтаабыйа диэн таптаан ааттыыбын. Мунта, муннута хынтаҕар диэн хуруйаллар сэ. Үтүө сарсыарданан мин ийэбин кыра быраата Маччита диэн ааттаабыт. Эмиэ бэккин тириһинэйдик ааттыыллар эбит. Кыра сылдьан маҕан платьелаах этим, онтон мантан ыстанар үһүбүн миигин Туллук диэн таптаан ааттыыллар этэ диэн суруйаллар. Оотук диэн ааттыыллар эбит, Доча диэн ааттыыллар эбит. Үс уол кэнниттэн күүтүүлээх кыыспын өлүһүн билигин даҕаны Доча диэн буолабын диэбит. Бөөчүөк диэн аатым дьиҥэр аата Петя диэн эбит. Лээкэ диэн эмиэ суруйаллар. Аха, дьэ манна наһаа элбэхтэри хуруйаллар, ото сотору кэминэн биһиги хайаан даҕаны талыахпыт, эһиги эмиэ хуруйа олоруҥ. Биэриэбит түмүгэр кыайыылаахха хайаан да бу билиэттэри биһиги туттарыахпыт. Ону хаҥа күммүтүгэр бүгүн наһаа элбэх интириэһинэй ыалдьыттар кэлэллэр, онон ханна даҕаны биһигиттэн халбаҥнаамаҥ, биһиги биэриилэрбитин сэҥээрэн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Сотору кэминэн биһиэхэ медицина өҥөтө биир кэлим информационнай систиэмэҕэ диэн олох интириэһинэй кэпсэтиилээхпит, дьэ медицина эйгэтэ барыбытын интириэһиргэтэр, ону сотору кэминэн билиэхпит. Сарсырдааҥы сонуну салгыыбын. Саха сиригэр Халыма федеральнай трассаҕа 17 километр кэриҥэ суолу саҥардыахтара. Икки тыһыынчаттан тахса километр уһуннаах Халыма суола Дьокуускайтан Магадаҥҥа диэри тыргыллар. Россия главгосэкспертизата икки учаастакка хапытаалынай өрөмүөҥҥэ 235-тэн 234 километргэ уонна 230-тан 248 километргэ диэри оҥорууга көҥүл биэрдэ. Халыма суолга хапытаалынай өрөмүөн суол нуорматын төрдүс категориятынан 10 километр час түргэн айаҥҥа суоттаан оҥордулар. Икки балаһалаах трассаҕа ыарахан учаастактарыгар айаны 60 километр чааска диэри хааччахтыахтара. Үлэ ыытыллар кэмигэр транзитнай транспоры ыытыы быстах схеманан тэриллиэҕэ диэн бырайыак главнай эксперэ Татьяна Сущевская кэпсээтэ. Хотугу сиргэ социальнай суолталаах сыстыганнаах ыарыылар научнай-практическай конференция саҕаланна. Конференция Хотугу сиргэ киһи экологията уонна доруобуйата 16 национальнай кэнгириэс чэрчитинэн ыытыллар. Кэнгириэс быйыл Саха Республикатыгар доруобуйа харыстабыла 220 сылыгар ананар. Сыстыганнаах ыарыылары утары охсуһуу дьоһун суолталаах кыһалҕаларын быһаарарга инфекционист быраастар, эпидемиологтар, педиатрдар, уопсай быраактыка быраастара кытталлар. Тэрээһиҥҥэ мэдиссиинэ көмөтүнэн ыалдьааччы ахсаанын аччатарга итиэннэ саҥа көрүүлэри, ньымалары дьүүллэһиэхтэрэ. Кэмпириэнсийэни Максим Кириллович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонна Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ сүрүннүүр. ВИЧ-инфекциябытын туһунан элбэхтик кэпсэтиэхпит. Бу манна балаҕанна бу биһиги республика балаһыанньата хайдаҕын быһаарсыахпыт, биһиги туох саҥаны киллэрбиппитин кэпсэтиэхпит. Уонна бу билигин саҥа саҥа кэм туоҕун чэрчитинэн буоллаҕа саҥа туох эмтэри киллэрбиппитин уонна ону быраастарбытын кытта сүбэлэһиэхпит уонна бу кэлбит быраастарга күүс-көмө эбии туох информация элбэх ылан барыахтара диэммин эрэнэбин. Саха сирин бастакы бэрэсидьиэнин төрөөбүт күнүн көрсө Билииннэн кыайыы диэн судаарыстыбаннай стипендияны туттарыы сиэрэ-туома буолан ааста. Бу наҕараада 2002 сыллаахха Михаил Николаев ыйааҕынан олохтоммута. Үгэс быһыытынан анал стипендиялары идэтийбит уһуйааччыларга, кэккэ ситиһиилээх устудьуоннарга итиэннэ наука, култуура эйгэтигэр үлэлиир дьоҥҥо-сэргэҕэ туттардылар. Быйылгы тэрээһиҥҥэ муниципальнай тэриллиилэртэн уонна куорат уокуруктарыттан барыта 115 сайаапка киирбит. Санатан эттэххэ, сүүрбэччэ сыл устата 60 үөрэнээччи уонна 79 педагог стипендия хаһаайына буоллулар. Мин этиэхпин баарым бу стипендия дьиҥинэн биһиэхэ хайырыгар бэйэбит кыра Нобелевскай премиябыт курдук буолар. Оннонтон ону таһынан хаҥаттан хага интэриэһинэй дьоннор көстөн иһэллэр. Уонна ону таһынан биһиги Россияттан биллиилээх дьоннор хаха иһигэр үөрэҕириитигэр улахан өҥөлөөх дьоннору Эмиэн манна наградалыыбыт. Инде гынан бу сылга биһиэхэ Головин Петр Петрович Ульяновскай областан, Ульяновскай районтан сылдьар народный учуутал кэлэн биһиги премиябытын ылла. Итиэннэ киин куоракка Михаил Николаев архыыбын пуондата сүрэхтэннэ. Чулуу киһи төрөөбүт күнүн көрсө Аан Дархан тус докумуоннарын, малларын-салларын, сэдэх хаартыскаларын, видеоматериалларын, наҕараадаларын дьон көрүүтүгэр туруордулар. Маны сэргэ улахан суолталаах социальнай объектары тэрийии туһунан Михаил Николаев илии баттаабыт ыйаахтарын билиһиннэрдилэр. Ураты быыстапка республикабыт сайдыытыгар сүҥкэн оруоллаах, саҥа оскуола, саҥа оҥкуола үктэнэрбитигэр тирэх, олук буолбут киһибит олоҕун, үлэтин туһунан толору кэпсиир кыах биэрдилэр. Бу балтараа тыһыынча архивнай дөкүмүөннэр Михаил Ефимович бэйэтэ элиитинэн суруйбут дөкүмүөннэр, указтар, кини личнэй дьыалалара барыта түмүллэн улахан национальнай архивка кини фондатын арыйдыбыт. Бу открытый доступтаах буолар уонна тоһоҕолоон эттэххэ барыта оцифрованный буолла. Бу кини төрөөбүт күнү ровно бүтэрэммит биһи республикаҕа барытыгар этэбит, көрдөрөбүт. Сонун түмүктүүбүн, чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, билигин олох интириэһинэй теманы кэпсэтиэхпит, онон истиҥ, көрүҥ. Цифровизация биһи олохпутугар бигэтик киирэн бары эйгэҕэ сыыппараны туһаныы тэтимнээхтик барар. Бүгүн медицинаҕа сыыппара кииритин туһунан кэпсэтэбит. Билигин көрдөрүнээччи биир кэлим судаарыстыбаннай өҥө порталыгар баар «Мое здоровье» диэн тус кабинетыгар медицина араас өҥөтүн ылар кыахтанна. Сиһилии республикатааҕы медицина иһитиннэрэр, анаарар киинин директора биһиэхэ Петр Никифоров биһиэхэ кэпсии кэллэ үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Петр Владимирович дьэ бу 2022 сыллаахха Саха сирин олохтоохторугар Өҥөнү тупсарар соруктан эрэгийиэннээҕи доруобуйа харыстабылын медицинскэй информационнай систиэмэтин туһунан балаһыанньа бигэргэммитэ. Бу үлэ билигин силигин ситтэ дуо? То биллэн турар биһиэхэ бу 2021 кыллаах этиэ основной документ бу Саха Республиката бигэргэммитэ. Онтон бу доруобуйа харыстабылын министерствотын киининэн дойду үрдүнэн биир кэлим проектор хаҕаламмыттар. Национальный проектор. Онно бу «Мое здоровье» диэн госуслугаҕа бар госуслуга дии системата хэп. Онно бар бу «Мое здоровье» портал сайдыытыгар тустаах документтар эмиэ ылыллыбыттар. Ол курдук оттон биһиэхэ бу ыйыппыт боппуруоска эппиэттиир буоллахха, Саха сирин 745 тыһыынча киһи олохтооҕо бу «Мое здоровье»нан тутталлар. Кинилэргэ бу «Мое здоровье» порталынан кинилэр бу биһи бырааска суруттарыахтарын сөп, бырааһы дьиэҕин ырыахтарын сөп, бэйэлэрин анализтарын түмүгүн быраас бэчээттээбит протоколларын көрүөхтэрин сөп. Ону таһынан билигин бу кэҥээн иһэр вакцинация оһортарыахха сөп буолла. Ол курдук уонна ити чэрчитинэн биһиги бу региоҥҥа бэйэбит эмиэ региональный портал государственных услуг диэн аһыллан турар. Онно эмиэ оттон онно олох элбэх документы көрүөххэ сөп, онно регистрацияланнахха. Онтон эттэххэ бу Саха сиригэр биһиэхэ билигин быйыл итинник өҥөнү олох гражданин 445 тыһыынча киһи киирэн күннэтэ ити туһаналлар. Онон биһи бу хүрбек кыһаллаахха киирбит тугу проект чэрчитин уже түмүктээтибит олоххо киирэн хас биирдии саха улахан киһитигэр уже үлэҕэ киирэн турар. Ону таһынан биһи бу правительствобыт уонна министерство доруобуйа харыстабылын министерствот этиитинэн билигин хас биирдии төрөппүт оҕотун анкетатын араас медицинскай түмүктэрин барытын госуслуганан көрүөхтэрин сөп. Оҕолорбут киэнин эмиэ көрүөххэ сөп. Наһаа үчүгэй Дьон эргэ номнуо билэн олорор буоллаа дии. Дьон эргэ номнуо билэн олорор ити проекттартан кэҥэтэн иһэбит. Онтон ону туоһулаан эттэххэ бу 2024 сылга биһиги бу медицинскай информационнай системаны региоҥҥа бартар биир кэлим оҥоруохтаах этибит. Ол бу Владимир Владимирович Путин укааһын Онно биһи күүстээх үлэни бу биһиги инновация уонна цифровизация министерствотын кытта тэҥҥэ үлэлээммит бу уһук сытар биһи арктическай районнарбыт кытта киирдилэр. Ол курдук 13 район 13 районтан үс районугар оптическай интернет ситимэ бар уонна бу атын 10 райоҥҥа спутник өҥөтүнэн туһананнар билигин дьоннор туһаналлар биһи медицинскэй информационнай системалар бүтүлүү тураллар. Ото медицина бары тэрилтэлэрэ бу системаҕа холбонулар да хайдаҕый? Медицина бары туох баар биһиги бу подведомственный 56 медицинское учреждениебит 500 тэн тахха территориально выделенное структурное подразделение диэн ол эбэтэр ФАПтарбыт, ВАларбыт бары холбононнор биир кэлим системаҕа үлэлиибит уонна ити федеральнай госуслугаҕа биһи оҥорбут өҥөбүтүн докуменнарын онно ыыталыыбыт. Гражданин кэлбэххэ барбахха бэйэтин личный кабинетыттан ити өҥө туһунан информацияны ыларын курдук. Оччотугар биһи көрөөччүлэргэ өйдөтөн эрэ буоллахпытына мин холобур госуслугабар киирэбин, онно туох баар бу медицинскэй картабын киирэммин көрүөхпүн сөп буолар да, эбэтэр сыһыйдаатым да? Медицинскэй картаны киирэн көрүөххүтүн сөп. Холобура бу биһиги медицинскэй информационнай системаҕа угуллубут быраас бэйэтин бу электроннай подпиһынан бэчээттээбит буоллаҕына, бу системаҕа документ сразу онно тиийэр. Ол иһин бэйэҕит картаҕытын карта полностью буолбатах бэриллибит өҥөлөрү, оҥоһуллубут өҥөлөрү анализ түмүктэрин, результат исследований онно кэлэн түһэллэр, ону көрүөххэ сөп онон. Судаарыстыбаннай өҥө порталыгар биһи уруттараммыт, бырааска уруттарабыт дигин Онтон ити босхо эм-том өттүтэ буоллун, ити сан рейс ыҥырар буоллубут, итиннэ хайдаҕый? То босхо эм-том уонна сан рейс кэннэрэ бу биһибит балыыһалар туһанар медицинскэй информационнай системабыт иһинэн бараллар. Ол курдук оттон босхо рецептара биһиги бу федеральнай льгота уонна региональнай льготаҕа олоҕураммыт биэрэбит. Онно билигин бу улахан эмиэ үлэ бара турар. Аптекаларбыт веб-аптека диэҥҥэ киирэ тураллар. Ол эбэтэр биһи урут кумааханы аҕаламмыт рецебылар буоллахпытына, билигин бу пока куорат аптекаларыгар кумаахыта суох уже рецебы аптека билэн олорор. Биһи ханнык эми ылыахтаахпытын, ханнык дозировкаҕа буолуохтааҕын ол иһин ити үлэ эмиэ сөптөөхтүк баран турар. Ол гынан баран пока госуслугаҕа ити өҥө туһунан пока кэлбэттэр. Аны туран медицина үлэһиттэригэр сыыппараҕа көһүүгэ эмиэ хаҥа киирэригэр туох барыта ыарахаттардаах буор буоллаа дии манна үлэһиттэри үөрэтии хайысхата хайдаҕый? Үлэһиттэри үөрэтии оттон бу хаҥа киирии барыта сүүрээн киирээһин барыта үөрэхтэн саҕаланар. Ол курдук оттон исторически этэр буоллахха биһи бу 90 сыллардаахха хаҥа компьютерга үөрэммиппит балыыһа үлэһиттэрэ хаҥа үөрэнэн киирэммит дьүөрэлээн истэхпитинэ саҥа медицинскэй информационнай системалар кэлбиттэрэ барыта араас-араас этэ, балыыһа аайы барыта араас. Онтон билигин бу 2019-24 сыллаахха этэрбит курдук ити биир кэлим медицинскэй информационнай система киирдэ уонна кини уонтан таха подсистемалаах. Ону бу биһи кииммит хас биирдии бырааһы, хас биирдии медицинскэй сиэстэрэни уонна атын үлэһиттэри барытын чиһилии үөрэтэбит. Бу холобура манна куоракка бааллар биһиэхэ бэйэбитигэр кэлэн үөрэнэллэр, онтон оройуоҥҥа бааллар, даже арктическай территорияҕа биһи бэйэбит айанныы сылдьаммыт, тиийэммит, сиһилии кэпсиибит, көрдөрөбүт, хас биирдии паапка, быһааҕа тиийэммит үөрэтэбит. Ол иһин ити үөрэх ситимэ баран иһэр, саҥа киирээн-сүүрээн буллаҕына үөрэтэн иһэбит. Аны биһи быраастарбыт, сиэстэрэлэрбит бары уже системаны билэннэр, хаҥа үүрэн киирдэҕинэ уже бэйэлэрэ үөрэтэннэр даҕаны уже билэллэр. Петр Владимирович интэриэһинэй саҥа сүүрээни кэлэн биһиэхэ кэпсэбибиккэр сырдаппыккар махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, ото салгыы биһиги баран иһэрээп буоллахпытына, Республика соҕотох оҕо театрын оскуолата Бүлүү улууһун Хампа Хеленитигэр үлэлиир. Оҕолор испиктээх туруоран киинэ устан айар эйгэлэрэ олус чаҕылхай. Ол туһунан салгыы кэлэр сюжеттан бардын билиэххэ. Дипломом лауреата первой премии награждается Хампинский образцовый детский театральный коллектив. Хампа сэлиэнньэтин оҕо театральнай оскуолатыгар уопсайа 106 оҕо үөрэнэр. Оскуола Роза Ветров аан дойдутааҕы бэстибээлгэ 2014 сыллаахтан кыттан, күн бүгүнүгэр диэри кыайыы чыпчаалын ыһыктыбат. Саха сиригэр оҕо театра баар диэн сыллата бигэргэтэр. Быйылгы бэстибээлгэ салайааччы Николай Ксенофонтов бэйэтэ суруйбут «Алыптаах үтүлүк Боллой түүлэ» диэн айымньытынан кытыннылар. Алын уонна үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ уопсайа 12 оҕо Саха сирин ааттаттылар. Мин Воронова Саянабын, бэһис класска үөрэнэбин. Мин эми Егорова Машабын, бэһис класска үөрэнэбин. Москваҕа баран спектакль көрдөрбүппүт, «Волшебные руки» диэн. Онно мен үтүлүк оруолун үтүлүк ичитин оруолун толорбут толорбутум сүрэхтээх гынар сүрэхтээх үтүлүк. Сүрэҕэ гынар үтүлүгү оонньообутум. Эйки үтүлүктэри оонньоотугут? Үтүлүк иччитин. Ээ, үтүлүк иччитин оонньоотугут да? Хайдах эбитий оруолгун хайдах ылынныгыт? Төһө уустук этэй оруолга киирэргэ? Ата иһин уустук этэ. Хас төһө кэм устата репетициялаатыгыт? Биир ый Биир аҥаар. Улааттахытына, оскуолаҕытын эйим бүтэрдэххитинэ ким буолуоххутун баҕараҕытый? Артист. Стюардесса. Ото биһи оскуолабыт маннык улаханнык туоһунан саҥарбакка эттэххэ, биһиги барыларын били артыыс гынар туохпут суох, биһи кылгастык эттэххэ. сахалыы саҥарар, сахалыы санаалаах үтүө дьон буолалларыгар кыһаллабыт. Онон билигин биһи бу оскуолабытын бүтэрбиттэр культураҕа, кулууп үлэһиттэрэ, театрга да бааллар, итинник атын туохтарга син биир киирэ турал. Үчүгэй диэн үгүстэрэ үрдүк үөрэххэ киирэннэр бырааска, учуутал буолаллар. Бу кинилэр саха буолалларын тас дойдуга таһаараннар, кыбыстыбаккалар мин сахабын диэн тылы өрө тутаннар сылдьаллара буоллар диэн өссө дальше. Хампатааҕы театральнай оскуолаҕа мин ахсыс класспыттан сылдьабын. Бэйэм Чөккөн нэһилиэгиттэн төрүттээхпин, онтон ахсыс класспар Хампаҕа үөрэнэ кэлбитим. Мин улааттахпына театр артыыһа буолуохпун баҕарабын. Театральныйга бастакын киирбитим бэһис класспар ыраатта буолла. Мин бу Москваҕа кыттан кэлбитим. Бастакы миэстэ ылбыппыт. Мин тугум оруолум боллой диэн өрөҕөһөх киһи. Театрга дьарыктанар оҕо үрдүк култууралаах, аһаҕас, эйэҕэс, олох бары эйгэтигэр ситиһиилээх киһи буола улаатарын Саха Республикатын норуодунай артыыһа Анатолий Николаев бэлиэтиир. Чахчы билиҥҥи уустук кэмҥэ эдэр дьон сырдыгы кытта алтыһан, ис култууралаах, духовнай буола улааталларыгар театр оруола сүҥ. Бу оскуола бу биһиги анаабытыгар бу театрдар театр санаатыгар ордук саха театрын санаатыгар бу кэскиллээх дьыала культура министиэристибэтэ дуу биһиги правительствобыт дуу маны таба өйдөөн бу кырдьык олус бу биһиги саха омукка олус туһалаах дьыаланнан дьарыктана сылдьар оскуола эбит учуталлар эбит оҕолор эбит диэн табатык сыаналаан бу оскуолаҕа автобус биэрэллэрэ эбитэ буоллар анаан-минээн. Ол автобуһунан бу оҕолор син бириэмэ буланнар туох каникул да кэмигэр хайда эрэ быыс-арык бириэмэ булан оскуолаларга сылдьаннар бу бээлэрэ тугунан дьарыктаналларын ону көрдөрүө этилэр. Оччоҕуна баҕар оскуолалар эмиэ хайдах эрэ эгди буоланнар, «Эй, бу кырдьык наадалаах дьыала сылдьар эбит» диэннэр баҕар итинэн эмиэ дьарыктаныа этилэр. Ол дьарыктара хайаан даҕаны оҕолорго, оскуола оҕолоругар, өптө онно кыттар, көрбүт-истибит оҕолорго наһаа туһалаах буолуоҕа. Бүлүү улууһун Хампа сэлиэнньэтин оҕо театральнай оскуолатын үтүө холобуругар олоҕуран тыа сирин оскуолаларыгар театр куруһуоктара арыллан, хас биирдии оҕо кэрэни кытта алтыһан, дириҥ, баай духовнай өйдөөх-санаалаах буолалаатарыгар баҕарыаҕыҥ. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Үрдэл 2025 бириэмийэҕэ киирдилэр. Мичэрдэн, мичэрдэн, киниэхэ анан мичэрдэ күн сирин, күндү күн бэлэхтэ. Мустуу эн улардын. Бу сиргэ өрүүтүн утарсыы оргуйар Түҥ балай хараҥа сырдыктыын охсуһар Миэхэ кэл кус, утары турабын ылтут, сүрэхпин букатын Аннара ол кэмтэн сулуһу, ыйтана күнтэнэ тулуһу. Үрдэл. Күндү көрөөччүлэрбит Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ номнуо саҕаланна. Бу бириэмийэни дьэ туох бар Сахабыт сирин артыыстара, ырыаһыттара барылыахтарын баҕараллар. Ону баара-суоҕа күндү биһи көрөөччүлэрбит сүрбэ түөт эрэ ырыа бу статуэтканы ылар. Онон дьэ ааспыт сыл хит ырыаларын эһиэхэ биһиги көрдөрөн саҕалаатыбыт. Бу өрөбүлгэ Дмитрий Коркин турнира буоларынан сибээстэн түөт чаастан быһа эфиргэ көстүөҕэ. Бэҕэтигэр хурунан кэбиһин кимнээх кэлэллэрин ханнык ырыалар бу киирбиттэрин эһиги түөт чааска бу баскыһынньаҕа билиэххит. Сөп отто биһиги баран иһэрэ буолахпытына салгыы сэтинньи Сэтинньи 13 күнүгэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев төрөөбүт күнүгэр «Знанием победишь» билиигинэн кыайыаҥ судаарыстыбаннай стипендия туттарыыта үөрүүлээх быһыыга-майгыга буолан ааста. Билигинэн кыайыаҥ судаарыстыбаннай стипендия учууталлар, педагогтар үлэлэрин суолталаан, көҕүлээн, талааннаах, кыахтаах үөрэнээччилэрин өйөөн, өрөспүүбүлүкэ сайдарын туһугар талааннаах ыччаты таһаарар сыалтан бастакы президеммит көҕүлээһининэн 2002 сыллаахтан туттарыллар. Бириэмийэ лауреаттара араас таһымнаах олимпиадалар, научнай-практическай конференциялар кыайыылаахтара, бастыҥтан бастыҥ үөрэнээччилэр итиэннэ культураҕа, билимҥэ уонна үөрэҕириигэ оҕо сайдыытын туһугар үлэлиир идэлэригэр бэриниилээх бастыҥ уһуйааччылар. Аан бастаан 2002 сыллаахха билигинэн кыайыҥ стипендия бу президеммит төрөөбүт Өктөм нэһилиэгин учууталларыгар, үөрэнээччилэригэр туттарыллыбыта. Хүрбэттэн тахса сыл устата 60 үөрэнээччи уонна 79 уһуйааччы стипендия лауреаттарынан буоллулар. 2012 сыллаахтан анал стипендия хайысхата хаҥаан, лауреаттар истэригэр Саха Республикатын үөрэҕириитин сайдыытыгар кылааттарын киллэрсибит Арассыыйа араас муннугуттан искусство, култуура эйгэтин бэрэстэбиитэллэрэ киирэллэр. Приехал я за 7 тысяч километров с пересадками до вас. Цель поездки, чтобы позаниматься с вашими учащимися с экспериментальной физикой. Мы разрабатываем специально учебно-наглядные пособия по физике. Вот как раз за разработку, видите, это вот это золотые и серебряные медали ВДНХ СССР еще. Я работаю Малой Академии наук Республики Саха-Якутия. Вчера вечером проводил занятия с учащимися, где-то было около 80 человек. Мы проводили экспериментальные исследования по физике. Вот на основе этой книги. Вот это наша последняя книга этого года издания. Издаем теперь на двух языках по-русски, по-английски, и там описано 300 экспериментов, простых, но таких научных. В чем заключается эксперимент? Вот просто у нас способ, ведь физика что такое? Электричество, а электричество трудно понять. Мы можем легко понять механику, мы это видим, а там электричество надо представлять. Это не всегда просто. Поэтому, смотрите, мы собираем схему. Вот нам, нам придумана такая схема, простая. Схема собирается так. Вот деталь, пружинку вставил. Вот эта схема собирается за, вы видели уже, за 5-6 секунд. Вот все. Батарейка 4,5, что было главное, что у нас техника безопасности. А вот выключатель. Видели? Лампочки горят. Тут множество вопросов. Множество. Вот вчера этим учащиеся ваши занимались. Курдук Саха Республикатын үөрэҕэриитэ сайдарыгар маннык стипендия олус киэн туһалаах дии саныыбын. Онуоха буоллаҕына ханатан этэр буоллахха 2018 сыллаахтан «Знанием победишь» норуоттар иккардыларынааҕы бу статустаммыта. 2024 сыллаахха Ил Дархан ыйааҕынан Саха Республикатын бастакы президенин аатын үйэтитэр сыаллаах үөрэнээччилэргэ, устудьуоннарга, педагогическай үлэһиттэргэ, культура уонна искусство деятеллэригэр Саха Республикатын бастакы президенин «Знанием победишь» судаарыстыбаннай стипендия диэн бигэргэтиллибитэ. Онон онто бу стипендия биһиэхэ кыайыылаахтара бүгүн сарсыарда кэлэн олороллор, тутатына биһиги ыҥыраммыт эпииргэ таһааран эрэбит. Билиигинэн кыайыҥ стипендия кыайыылаахтара Прокопий Иннокентьевич Быканов аатынан Халбаакы орто оскуолатын английскай тылга учуутала Раиса Григорьева бу сарсыарда кэлэн олорор, үтүө сарсыарда. Уонна то Чиряевтар ааттарынан Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия физикаҕа учуутала Андрей Семенов үтүө сарсыарданан. Бастатан туран ото маннык үрдүк кыайыгытынан эһигини сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Аха, дьэ уонна оттон үлэҕит хамнаскыт ситиһиигит туһунан та биһиэхэ кэпсииргит буоллар. Аха. Оттон мин бу үлэлээбитим Халбаак орто оскуолата үөрэммит оскуолабар төрдөнчө сыл үлэлээтим. Уонна 25 сыл оҕолору кытта наукаҕа шаг будущего хардыы конференцияҕа күүстээхтик биир да сылы көтүппэххэ кыттабыт. Уонна итинник же миэстэлэһэбит. Онто иккитинчи уон сылтан били оҕолор рекомендация ылаллар, ыланнар наар всероссийскай конференцияларга кыттан кэллибит ити. Онон туһанаммын оҕолорбор, үөрэппит оҕолорбор, билин үөрдэ сылдьар оҕолорбор махталбын уонна тириэрдэбин. Төрөппүттэрбэр эмэ кинилэр күүскэ буолаллар. Үлэҕин уонна оҕолоргун маннык була күүскэ таптыахтаах буоллаан. Аха, онтон Оннук тоһороороҕо дьүөгэ курдук буолан хаалым. Аха. Аха, уонна оҕолорбун кытта наукаҕа сентябрь ыйтан саҕалаан күүскэ үлэлээн. Ана иэнэ омук тылын идэтэ дии. Итини научнай ити туохтарга кыттаргытыгар. Ата итиннэ омук тылыгар мин араас секцияҕа оҕолорго кытыннара идэлээхпин. Даже экономическай наукаҕа гуманитарнай буолбатах, историческай буоллун, культурология буоллун, даже мода и дизайн кыттан кыттан турардаахтар. Араас секцияны секция кытыннартыыбын оҕолор. Аха, онтон ити чинчиилэргитигэр ханнык теманы таарыйаҕытый омук тылыгар? Онтон мин буллаҕына кэлиҥҥи кэмҥэ туохха иностранныйга холоро зарубежный литератураҕа произведениялары математика, физика формулатынан суоттаан оҕолорго үөрэтэбин сөп, ырыттарабын. Уонна буоллаҕына туох компьютерный программаны туһанабыт. Аны туран ааспыкка мин Саха театрыгар учуутал диэн испиктээк хаһырттым һэ. Эһэддьибит буолуох эһэмиэ көрбүт буолуохтаах. Онуоха буоллаҕына учуутал хайдах курдук идэтин таптаан оҕолорго хайдах курдук маны доҕор буолан сыһыарара маннык көстөр сөп. Онуоха буоллаҕына маннык тыл тылы үөрэтэр оҕоҕо бу анаан-минээн өссө английский язык төһө оҕолор маны ылыналлары түргэнник? Онтон билиҥҥи оҕо түргэнник ылыннар. Түргэнник ылыннар уонна Үөрэтэллэр де оҕолор интернет диир буоллулар иин оннук буолбатах. Уах. Кыахтаах оҕо кыахтаах. Кыахтаах ылынар аха. Сеп оттон биһиги Андрей Андреевичка киирэбит баһаалыста. Үлэҕит хамнаскыт туһунан. Ото мин үтүө күннэн бастатан туран биллэн туран бу Михаил Ильич Николаев туһунан кылгастык этиэххэ наада. Кини биллэн туран бу хүрбэһис үйэ бүтэһигэр уонна бу хүрбэ биирис үйэ аһылынытыгар хахалар хаамай биһи улуччулаах эбит буолар. Кини бу көмөтүнэн үөскээбит бу грант үрдээх элбэх үлэлии сылдьар учууталларга элбэх маннык мотивация берилиэх. Онно мин манан бу ылбыппынан төтүгүнэн туһанан махталбын биллэриэхпин баарыбын. Бэйэм администрация бар, биллэн турар, уонна бу дьүүллүүр сүбэҕэ. Афанасий Иванович Ноевка, уонна Василий Климович Павловка уонна биллэн турар бары бу чилиэннэргэ. Онтон бу бэйэм үлэм туһунан кэпсэтэх оту биһине үлэбит биир өттүнэн көрдөххө боростуой физиканы үөртэбит технический өттүгэр холобура үлэлэри таһаарабыт уонна олимпиадаҕа кытыннарабыт оҕолору оттон эгиэ огиэ буллаадыбат. Онно оттон биллэн турар бу эмиэ өссө түгэл бу чуопчулаан тиэпин баарым холобура бу иккитинчи хүрбэ үс сыллаахха хүрбэ үс сыллаахха Аха иһирэ буолла бу ГИА түмүктэринэ 66 миэстэ хаһдьыбыт. Онтон иккитинчи хүрбэ түөрт сыллаахха 39 миэстэ буолбут. Чугаһаан иһэр. Онтон иккитинчи хүрбэ биэс сыллаахха буолла хүрбэ биирис миэстэ буолбут. Онон буллаана бу үс сыл иһэр биллэн туран хайдаар үрдээх маннык эбиллии бар. Эбиллии бар. Ону буолла чуолаан бу этиэхэ наада. Ону чуолаан сөдүөлэтэбин. Онтон дьэ бу үлэм туһунан былаана өссө чуолкайдык эттэххэ холобур бу кэнники кэмҥэ куорат тугар гимназия диир буламмын биллэн турар бу элбэх оҕо тыаһыриттэн кэлэммин бастаан диирбэ кыртык ыарахаттардаах курдук этэ тыаһырин киэн тааһай оҕоллоо этэ онтон манна үстүү класс буолар параллельный отуттуу оҕо онон былаан биллэн турар манна ыарахан сол гынан баран оҕо элбэх буолан иһин биир биир оҕо баар буолар олоҕун былаанын таһаарыаххын наада. То быйыл холобура биир оҕо бүтэрбит, оттон мин аатын онно чуолкайдаан эппэппин гынан баран кини сэттис кылааска кэлэригэр буоллаҕына, онтон мин буламмын кинини онтон маннык давай Кеша, давай, давай, онно гынаммын олороммун. Онтон ара сэттис кылаас бүппүтүн кэннэ ахсыс кылааска киһим ара бэйэтэ кэлэр буолан киирэн барта. Онно киһи били зум иҥин ол бириэмэ этэ. Бириэмэ зумунан даже киирим онно дьарыктанар этибит. Тохсус кылааска той бэйэтэ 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 дьарыктанан бэйэтэ били бараалла бэйэтэ кэлэр уонна кэлэр маннык маннык онтон хороҕор эн сыыһа гыммыт эбиккин иһин диэн курдук онтон бэйэм онту дьону курдук оттон биллэн турар тохсус кылаас кэннэ кстати атын оскуолаҕа бараллар илиигэ барбыта быйыл бүтэрдэ уонна онто биллэн турар ити английский тыл диэбит курдук куораккар буоллаҕына английский тыл онто особенно холобура эттэхэ да онон дьэ өссө махталбын биллэрэбин Уонна онтон биллэн турар өссө алгыы өссө кыах бэриллэ өссө алгыы үлэһи турук. Кэлэн баһасырды ыалдьыттаабыкыт эһиэхэ махтанабыт. Учуутал диэн оттон биһиэхэ эмиэ биир хаамай күндү дьоммут буолар буолла. Диэн онтон эһиэхэ үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри бары үчүгэйи баҕара хаалабыт. Билигин кылгас уйукка барабыт. Саҥа чааска нөмнө үктэннибит, аҕыс чаас буола оҕуста, үтүө сарсыарданан тапталлаах биһиги көрөөччүлэрбит. Бүгүн бээтинсэ түмүктүүр үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ. Бүгүн буолааны биһиэхэ сэтинньи 14 күнэ. Номнуо сэтинньибит ортото буолан эрэр. Аны маннык кыратык икки нэдиэлэ курдук буолан баран дьэ саҥа дьыл сүпсүлгэнигэр дьэ киирдэхпит буолуо. Сөп, ото бүгүн эһиэхэ кэпсиир эйп буолаха бүгүн аан дойдутааҕы диабет утары охсуһуу күнэ, ону тэҥэ саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ Анимпадис Иванович Сафронов Алампа төрөөбүт күнэ буолар. Мин циркаҕа икки билет оонньото турабын, манна өссө элбэх биһиэхэ илдьиттэр кэлэ тураллар, онуттан сотору хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэриэҕим уонна кыайыылааҕа эмиэ бу чааска биһиги быһаарыахпыт. Билигин республикабитигэр халлаан туруга. Күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 28, илин эҥэр 29, соҕуруу улуустарга эмиэ 29, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 33 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан 35, арҕаа улуустарга 28, Халыма Индигир улуустарыгар 26, Дьааҥыга 28, хотугулуу арҕаа улуустарга 33 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 30 градус тымныы, салгын баттаһан 760 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар сөҥүүтэ суох, сөкүүндэ 3 метр түргэннээх тыаллаахпыт уонна бүгүн күнүс тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар 26 градус тымныы буолуоҕа. Салгыы күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ анаан сонуннар. Саха сири информационный биэриини көрөҕүт. Студияға Алексей Степанов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданнан. Амма районугар Амма Чакыр хайысханнан муус суолун арыйдылар. Кыһыҥҥы суолунан үс тоннаға диэри уйуктаах транспорт айанныан сөп буолла. Өрүһүнэн сырыы үлэтин сыл ахсынын дьыл кэмиттэн көрөн кыраапык быһыытынан ыыттылар. Сүрүн ирдэбил муус халыҥа бары быраабылаҕа толору эппиэттиир буолуохтаах. Санатан эттэххэ, билиҥҥи туругунан түөрт муус суола арылынна. Ол курдук Эдьигээн, Өлөөн, Үөһээ Бүлүү уонна Амма районнарыгар. Маны сэргэ ГИМС инспектордара көҥүлэ суох эбэҕэ айаны, сатыы сырыыны тохтотор сыаллаах үлэни ыыталлар. Көҥүлэ суох сиргэ айан киһи олоҕор кутталы үөскэтэр, итиэннэ айанньыт административнай ыстараапка тардыллыахтарын сөп. Ол курдук тус сирэй үс үстэн 5 тыһыынча солкуобайга диэри, дуонастаах дьоҥҥо сүүрбэттэн биэс тыһыынча солкуобайга диэри. Юридическай сирэйдэргэ 100 тыһыынчаттан 1 мөлүйүөҥҥэ солкуобайга диэри ыстараап олохтонор. Пилота суох көтөр аппарат Дьокуускай уонна Аллараа Бэстээх икки ардыгар көмө буолар. Ол курдук 10 киилэҕэ диэри ыйааһыннаах посылкалары билигин салгынынан ыытыахха сөп. 15 мүнүүтэлээх айан күҥҥэ уонна сылдьар. Маннык бырайыак ордук ыксал кэмигэр, кылгас кэм иһигэр анараа кытылга тиксэрэргэ тоҕоостоох буолар. Сайаапканы анал сыһыарыы нөҥүө оҥоруохха сөп. Итиэннэ өҥө иһин киилэтигэр 5 мөһөх солкуобай олохтоохтор төлүөхтэрэ. Кыһын бу бу билиҥҥи бириэмэҕэ сыалай биир ыйы быһа биһиги сүгүн тугу даҕаны хатаан ыыппаппыт анараа өттүгэр. Эрэйдээх баҕайы бу сервиспыт воздушная переправа дьоҥҥо көмөлөөх буолуо дии саныыбыт. Тоҕо этэргин даже сайын биһиэхэ элбэх заказ баар этэ. Кыһын буоллаҕына олох бу эрдэттэн октябрь саҕаныттан уже дьоннор ыйытан киирэн барбыттара. Хаһан үлэлиир буоларый, дрон доставка баар буолар дуо диэн. Бүгүн уже үс заказтаахпыт. Аахсыйа бары тэҥинэн үлэлиир ый чэрчитинэн Амма улууһугар доруобуйатыгар хааччахтаах гражданнары үлэҕэ ылыы туһунан семинар ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ Бүөҕантан тахса үлэ биэрээччи кыттыыны ылла. Семинары Амма улууһун нэһилиэнньэтин дьарыктаах буолуу территориальнай киинин специалистэрэ тэрийэн үлэ рыногар доруобуйанан кыаммат дьону өйүүргэ туһуламмыт республикатааҕы дьаһал сорҕото буолла. Көрсүһүү кэмигэр сүрүн боппуруостары дьүүллэстилэр. Улууска үлэ рыногар быһыы-майгы, сөптөөх үлэни буларга ыарахаттары көстөр гражданнарга место квотата. Ону тэҥэ дьарыктаах буолуу эйгэтигэр сокуоҥҥа тиһэх уларыйыылар уонна государственнай өйөбүл дьаһаллара. Бу семинарга самай сытыы вопрос работодателлэртэн квота диэн буолла. Бу квота эрдэтээҥиттэн холобура инбэлиит баара эбит буоллаҕына билигин биһиэхэҕэ уларыйыы киирээри турар. Эбэһээтилинэ квота быһыытынан эмиэ ити 35-тэн үөһээҕэ баар тэрилтэлэргэ 35-тэн үөһэ штат баар буоллаҕына биирэ СВО буолар диэн дии. Итиннэ нюансы элбэх, вопростара элбэх, быһаарыллыбатах да вопрос элбэх диэххэ. Просто блин на сегодня биһиги Бу инбэлииттэр курдук квотаны анаммытынан суоллара холобура СВО участнигар эбэһээт квота баар буолуо диэн буолуохтаах диэн информация эрэ биэрдибит. Киин куоракка уһун тохтобул кэннэ уонна улахан өрөмүөн кэннэ Сулус физкультурнай чэбдигирдэ комплекс аанын арыйдылар. Бассейн ааспыт сыл ыам ыйын 23 күнүттэн өрөмүөҥҥэ сабыллыбыта. Төрүөтүнэн бырайыакка сыыһа-халты техническэй докумуон оҥоһуллан, тута хапытаалынай өрөмүөнү ыыттылар. Өрөмүөн кэмигэр бассейн иһин уларыттылар, итиэннэ коммуникациялары саҥардан биэрдилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, комплекска каток уонна тренажерная саала өрөмүөн кэмигэр тохтобула суох үлэлээбитэ. Бассейммыт чашатын бүтүннүү көтүллэн эрбээн ылан бараннар бүгүн саҥалыы оҥороннор бүтэрдилэр. Уонна подрядчиктарбыт буолана Альянс үрдээх түргэнник уонна үчүгэй хаачыстыбалаахтык график быһыытынан барытын бүтэрдилэр. Иннин гынан биһиги үөрүүбүт улахан. Ол иһин биһиги бу куорат олохтоохторун, Гагаринскай уокурук дьонун-сэргэтин, Жатай, Марха дьонун бу биһиги барыгытын, бу биһиги спортивнай объекпытыгар кэлэҥҥит бэйэҕит доруобуйатын көннөрүнүн, сылдьын диэммит ыҥырабыт. Бу чааска тахса сонуну түмүктүүбүн. Күндү көрөөччүлэрбит олус элбэх илдьиттэр кэллилэр, хорохторон оннооҕор аахпатыбыт даҕаны кыһаллан ыыппыт көрөөччүлэрбитигэр баргытыгар махтанабыт. Ол эрэн биһиги буоллаҕына аһаҕастык, ис сүрэхтэн хорсуннук хуруйбут көрөөччүбүтүгэр биһиги бу икки циркаҕа билиэти туттарыахпыт. Үтүө сарсыарданан оҕо эрдэхпинэ Тиэрэҥкэй диэн ааттыыллар этэ. Атаҕым маадьаҕарын иһин таайдарым тиэрэҥкэйдээн тиэрэҥкэйдээн тиэрэн кэлэ түстэ диэн күлэн хоһооннуллар кытта этэ диэбит биһиги көрөөччүбүтүгэр эрийэн тиийдибит, быһа эфиргэ таһаарабыт. Үтүө сарсыарданан. Сарданан. Аха, күндү көрөөччүбүт хантан хуруйдуҥ, аатын кимий? Дьокуускайтан аатым Наталья диэн. Аха, Наталья Наталья махтанабын, маннык оттон биһиги оонньуубутугар кыттыспыккар, онно эйигин кыайыылаах оҥордубут, уонна оттон бу хассым буолар циркаҕа икки билиэти бэлэх уунабыт. Бараҕыт? Тоҕо үчүгэйэй? Мин да билиэт сүүйэ иликпин. Ас үчүгэйин. Аха, эйиэхэ бу икки билиэти биэриэхпит. Оннуттан бачча эрийэн кэлэн баран эҕэрдэҕин республика бүттүүнэ истэр биир дойдулаахтаргар тиэрдиэххин сөп. Биир дойдулаахтарым бар оттон кыһыммыт кэлбитинэн, күтүлэх хаарбыт түспүтүнэн бука барыларын Саха сирин олохтоохторун эҕэрдэлиибин. Наһаа үчүгэй. Дьону хассардаттан үөрдэр олус үчүгэй. Онон оттон эйиэхэ түлүпүөҥҥэр эрийэн тиийиэхпит уонна тобу билиэттэрэ хайдах ыларгын этиэхпит сээп. Дьоллоох буол, доруобай буол, тус олоххор бары үчүгэйи баҕарабыт. Махтанабын, махтанабын, үөрэбин. Аха, көссүөххэ диэри. Һэ, бото күндү көрөөччүлэрбит массаж киһиэхэ наһаа наадалаах буолар. Дии олорон эбэһээт били хаччыга ыарахан хынаҕа массажтаммакка самомассаж диэн эмиэ баар эбит, ону билиэххэ. Өскөтүн эһиги күн ахсын көмпүүтэр иннигэр олорон үлэлиир эбит буоллаххытына сүнньүгүт, сискит, моонньугут ыалдьыбыт буолуохтаах. Статистика көрдөрөрүнэн, 80% офиска олорор үлэһиттэр маннык ыарыыны көрсөллөр эбит. Онон бүгүн биһи эһиэхэ олус туһалаах Самомассаж, ол эбэтэр бэйэни илбийии туһунан кэпсиэхпитин баҕарабыт. Бүгүн биһиги Анастасия Юмшанова диэн илбийэр маастарга кэлэн олоробут. Кини 15 сыл устата илбийинэн дьарыктаммыт. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Я завсегда ырааһы тутуһабын. Ол иһин илиибитинэ бизээт хуунабыт илбиниэхпитин иннинэ. Он любой подручный маннык тух, например, даже крем для рук барсыгын хөп, меха бу детский тух, молочко для рук. Чоҕой илиибитин суунан баран хайаатар да бу маннык сымнатар крем Сымнатар крем булар. Аха. Сымнатабыт. Онна сүнньүбүтүн массажтыыбыт. Ото бастаан төбөбүттэн саҕалыыбыт. Аны маннык Бастаан бу маннык хайыр бу отростактаах манна стептовидный диэн манна шишечка курдук баар ол онно уурабыт эрбэхпитин улахан тарбахпытын онтон сүмбүөбүтүн маннык дальше ууран иһэбит манна веером пальцы уонна төбөбүтүгэр маннык киллэрэбит уонна маннык аргаайдык массажтаан хаалабыт наһаа күүскэ булбатах то аажы аха аажы илиибитин маннык туттабыт уонна маннык таҥнары массажтыыбыт. Бу эми бу маннык аргаайды бастаан эмириеннэр хаҕалыбыт. Бу моонньуга туһалаах. Моонньуга туһалаах аха. Маннык массажтыыбыт. Онто өссө биир упражнение маннык ылаҕыт. Хайа баҕар илиибитин да? Ханнык баҕар илиигин уонна бу монньуҥ туохтарын хайыгын. Бу Тоноҕоскун. Моой тоноҕосторо уонна туох аттыгар бу маны былчыҥнар бааллар. Бу маны манна массажтыгын. Күүскэ булбатах просто маннык на расслабление. Төһө элбэхтик гыныахпын сөбүй холобура үлэлии олорор. Ата били сүбэлииллэринэн күҥҥэ үстэ эҥин по 5 минут, 5 минуты. Антон аны опсанан били офиска олорор киһи били постоянно бэчээттиир, суруйар игин буоллаҕа дии. Оны илиибитигэр өссө туох хамсаныылар бааллар? Бэйэм офиска өр кэмнэргэ үлэлээбит буламмын билэбин хэп бу маннык мышканы тутарга бу постоянно бу тарбахтарбыт хайыр уонна бөттүлэрэ туох напряжение олороллор хэп Ону имэрийэҕин, ылыйтаҕын, уонна кыратык маннык массажтыыгын. Уонна бөттүгэр бу уурар точка опора булаажы хэп, онно бу тарбахтарын хам тутар былчыҥҥын ис өттүттэн маннык эмиэ имэрийэҕин. Онно массажтыыга маннык. Аны ити атрибуттара халбыккын дьэ итилэри туохха туттуохпутун сөбүй? Бу өскөтүн бу көхсүн постоянно маннык бохчойон олоробут дьэ. Онно неправильная осанка били туох олорбутугар расслабленно маннык гынан олороллор дьэ. Маннык илиибитин утары уурабыт. Туох где-то 45 градусов. Иннибитигэр ууран туран. Маннык шариктар бааллар. Онно бу иһирдьэ баар былчыҥнары били маннык глубокий күүскэ били оҕус баттаабатка даана массажтаатахха киниһин биир маннык прорабатывает ис былчыҥнары. Анжа Анастасияҕа махтал, олус үчүгэй хамсаныылары көрдөрдүн, отту көрөөччүлэрбит эһиги өскөтүн офис үлэлиир буоллаххытына, тускутугар туһаныҥ. Курук киһи бэйэтин илбиэ сылдьыахтаах диэн этэллэр. Онно этэллэр де бу илиигэр баар диэн этэллэр ди туох баар точкалар, ол точкаларгын куруук маннык имэрийэ сылдьыахтааххын. Сепото биһиэхэ илдьиттэр кэлэллэр, ол илдьиттэр эмиэ ааҕабын бу хаартыскалаах. Бэрдьигэстээххэ Сардаана уһуйаан иһинэн тэриллибит Эриллик фольклорнай студия оҕолорго аналлаах сахалыы музыкальнай инструменнары Мохначевскайдар ааттарын сүгэр музыкальнай мастерской маастардара оҥорон биэрдилэр. Оҕолор үөрүүлэрэ баһаам буолла. Наһаа үчүгэй буолбатах да, бу кэнники кэмҥэ көрөбүт эбиһиэхэ наар ыыталлар. Бу араас уһуйааннарга сахалыы инструменнары дьэ олоххо киллэрэн эрэллэриттэн биһиги көрөммүт эмиэ олуһун диэн астынабыт уонна үөрэбит. Билигин сотору кэминэн биһиги эмиэ ыалдьыттардаахпыт, устудьуоннар дьэ бырайыактаах кэлэн олороллор, биһиэхэ сотору кэминэн кинилэри кытары тахсыахпыт. Билигин кылгас угуйукка барабыт. Үрдэл 2025 бириэмийэҕэ киирдилэр. Мичэрдэн, мичэрдэн, киниэхэ анан мичэрдэ күн сирин, күндү күн бэлэхтэ. Мустуу эн улардын. Бу сиргэ өрүүтүн утарсыы оргуйар Түҥ балай хараҥа сырдыктыы охсуһар Миэхэ кэл кус, утары турабын ылтут, сүрэхпин букатын. Аннара ол кэмтэн сулуһу ыйтана күнтэнэ тулуһу Күндү көрөөччүлэрбит Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ биэриитэ бу өрөбүлгэ түөрт чааска көстөр. Ааспыкка хэттэҕэ көстүү буоллаҕына, бу ырыыга Дмитрий Коркин аатынан турнир буолар, ону көрдөрөбүт. Ол иннинэ түөрт чааска быһа эпииргэ көрдөрүөхпүт. Онно дьэ ханнык өссө түөрт ырыа киирбитин биһиги билиэхпит, уонна артыыстары кытта биллэн турар кэпсэтиэхпит. Сэтинньи 11 күнүгэр саха сэбиэскэй литературатын төрүттээччи, уһулуччулаах судаарыстыбаннай политическай деятель Былатыан Ойуунускай төрөөбүтэ 132 сылын киин куоракка хас да сиринэн үрдүк таһымҥа бэлиэтээтилэр. Улуу киһибит аатын сүгэр литературнай түмэлгэ Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Мээ Хаҥаластан төрүттээх ырыаһыт Дмитрий Тихонов Ойуунускай айымньыларынан турбут киинэ кэнсиэри киэҥ дьүүлгэ көрдөрдө. Сиһилии кэлэр материалга. Биир чаас устата Былатыан Ойуунускай хомуһуннаах хоһоонноро дьүрүскэн матыыбынан сууланан ураты кэрэтик иһилиннилэр. Саала муҥунан мустубут ыалдьыттар хас биирдии айымньыны сылаас ытыс тыаһынан көрсөллөр, ырыа-тойук дьикти эйгэтигэр куустараллар. Таптал тойуга кэнсиэр сүрүннээн икки чааска араарыллыбыт. Аҕыс хоһоону хабар «Мин аатым ааттаныы» поэма контантаны кытта сэттэ хоһоон киирэр «Таптал тойуга» хомуурунньук. Талааннаах ырыаһыт, олоҕун бүтүннүү култуураҕа анаабыт ытык киһи, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ Дмитрий Тихонов бу үлэтэ видеоҕа уһуллан үйэтитиллибититтэн үөрэрин кэпсиир. Талыллыбыт айымньыларынан турбут модун композицияны, сүрүннээн кантаантаны толорор үтүмэн сыраттан, улахан үлэттэн тахсар буоллаҕа. Амастааҥы официально толоруу 2000 сыллаахха ахсынньы 25 күнүгэр бу дьиэҕэ буолбута. Композитор Аркадий Васильевич Самойлов миин көрдөспүтэ кантатын оҥорорбор кини бэйэтэ үс сыл суруйбута. Улахан формалаах музыка дииллэр, эптиэ. Ол иһин буоллаҕына кини хомуйан, ол аҕыс айымньыны хомуйан вокальная поэма кантата диэн ааттаабыта. Эптэ вокалга улахан суолтаны биэрэн эптэ. Орохтор буолла симфоническай өттүгэр музыка дорҕоон өттүгэр туохтуллар симфоническай оркестрга суруйаллар эптэ. Оттон кини буолла бу баһа турурта диэн вокалга именно ырыһыкка туһуламмыт улахан формата буолар. Кэнсиэр көрдөрөр-сырдатар киинэ быһыытынан оҥоһуллан тахсыбытыгар Мэҥэ Хаҥалас улууһун култуураҕа управлениетын архыыбын үлэһитэ Прокопий Федоров үгүс үтүөлээх эбит. Барыта ааспыт сылга Чурапчы, Таатта улуустарынан Дмитрий Дмитриевичтыын бииргэ сылдьыбыт гастролларыттан саҕаламмыт. Бастаан бараммын олус сөбүлээбитим. Бу улуу киһибит Ойуунускай тылларыгар бу ыарахан тыллардаах, бу ырыа буолбат хоһооннордоох поэмаларга, хоһооннорго хайдах бу композиция, композитор Аркадий Самойлов оҥорон таһаарбытын көрөн, истэн, сэргээн, аны Дмитрий Дмитриевич бэйэтэ шубады быһаарар, мээнэ концерт буолбатах, лекция концерт диэн. Бу хайдах оруллубутуй, ханнык түгэҥҥэ оруллубутуй, туох санааттан оруллубутуй диэн барытын сааһылаан үчүгэй кэпсээн биэрэр. Оны интэриэһиргээммин бу хайаан да үйэтитиллиэхтээх диэн бэйэбит Елена Артык диэн студиялаахпыт. Бу мен Хаҥалас улууһун культуратын салалтатын иһинэн ол онно ыҥыраммын устубутум. Көрөөччүлэргэ билиһиннэрии кэнниттэн ааптар Былатыан Ойуунускай сырдык аатыгар сүгүрүйэн туран, кини сиэнигэр Мария Сергеевна Соловьеваҕа уонна литературнай түмэл дириэктэригэр Рустам Николаевич Каженкиҥҥа бу киинэни бэлэх быһыытынан үөрүүлээх быһыыга туттарда. Такого рода встречи, когда действительно передается память поколений, да, они очень важны, потому что потом, ну, во-первых, на самом таком вечере или концерте, как его назвать, да, создается такая особая атмосфера. То есть какой-то такой сердечной, семейной, может быть, даже, да, привязанности, это воспоминание, это то, что потом останется в сердце. Бу курдук улуу киһибит албан аата өссө төгүл дорҕоонноохтук ааттанна, үйэлээх айымньылара дьүрүскэн матыыба буоланнар сылларын өҥүөлээн көлүөнэлэри ситимнээтилэр. Аскалон Семенов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги эмиэ олус интириэһинэй ыалдьыттардаах олоробут. Биһиэхэ манна эдэр ыччат, устудьуоннар кэлэн олороллор. Ол курдук, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет филологическай факультетын реклама уонна уопсастыбаны кытта сибээс хаапыдыратын устудьуоннара Константин Колесов кэлэн олорор, Евгения Макарова уонна Феврония Савинова. Кинилэр дьэ устудьуоннар бырайыактаахтар эбит, уонна үөрэхтэрин туһунан сырдаталлар. Дьэ бастаан кафедраҕыт үөрэххит туһунан сырдатан кэпсээн хаҕала. Биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет реклама уонна уопсастыбаннай сибээс үһүс курсун устудьуоннара буолабыт. Кафедрабыт буоллаҕыттан 2001 сыллаахха төрүттэммитэ. Билиҥҥи кафедра заведующая буолар Алардырова Виктория Викторовна. Кафедраҕа оттон дизайн үөрэтэбит, сайт оҥорорго үөрэтэбит, уопсастыбаны кытта сибээс туоҕун тематын үөрэтэбит. Түмбэм тугунан киириэххэ сөп, ИГЭ тугунан киириэххэ сөп, уонна тугунан вступительнай испытание туттаран киириэххэ сөп. Холобура бэйэм орто үөрэххиттэн вступительнай испытание туттараммыта киирбитим. Киирбитиҥ да? Бюджетка. Наһаа үчүгэй. Анаан-минээн ол эбэтэр эһиги реклама уонна связь общественностью диэн буоллаа дии. Мин буолаа филологическай факультетка үөрэнэ сыртахпына үөһэ этээскэ үөрэнэллэр этэ. Урут ФЛФ диэн баар этэ. Билигин ГУКка үөрэнэ сылдьар буоллаххыта. Ааха. Сэ буна то дьэ улахан бырайыак оҥорбуккут дии. Дьэ бу бырайыаккыт туһунан. Биһиги проекпыт Проблеск диэн ааттаах. Холобур, биһиги организация коммуникационных мероприятий диэн дисциплина баар. Ону кэпсээтэххэ, биһиги сыл кэриҥэ үөрэттибит. Бастаан хаас теорияны үөрэтэр этибит ордугун. Онтон элбэх мероприятияны сиһилии үөрэтэн бараммыт бу күһүн кэлэммит мероприятие тэринэргэ сананныбыт. А так проблеск бэйэтин эттэххэ, иккитинчи сэттэ сылга бастакытын ааспыта. Онтон бэрт үчүгэйдик ааспыт буолан, проблеск диэн ааты иҥэринэн туох сытаайа ааһар буолбута. Ону ол тухары элбэх концерт тэриллибитэ, элбэх донорскай хаан хомуйааһын тэриллибитэ уонна благотворительный сбор ааспыта. Ол аата үөрэххэ тиһинэн эһиги проблекс диэн тэрийэҕит уонна ол иһинэн араас тэрээһиннэри ыытаҕыт диэн буолар да. Олобор ото эппикки курдук тэрээһиннэргит элбэхтэр эбит то сиһилии сырдатар буолах Евгения. Бұл гата биһи бэйбит мероприятие тэрийэн эрэбит үһүс курс тугун. Биһи бэйбит мероприятиебыт про закупки диэн буолар. Онно биһи Кытайтан хайдах чэпчэкитик хакастырга үөрэтэр сылдьабыт. Оҕолорго, устудьуоннарга? Для всех. Ага. Тэрээһиммитигэр алтонча киһи уже уруттарбыта. Вот. Ол аата эһиги туох болар активисттар буолаҕыт эбэтэр эбэһээт үһүс курстар оҥоруохтаахтар. Үһүс курстар аха туох экзаменационный дисциплина те. Отчетная презентация курдук болар. Түмүктүүрүлэ. Үөрэхтигэр киисэр. Бу үс сыл устата тугу үөрэппитин, туохпутун көрдөрүөхтээхпит кафедраҕа. Ээ, аха. Бэйэбит тэрээһин тэрийэммит. Ото бу үөрэххэ эһиги бэйэҕит баҕаран туран киирбиккиттэр эрдэттэн бэлэмнэнэн. Аха, эрдэттэн. Лично мин аха. Аха. Орто үөрэххэ сылдьан истэр этим. Аха. Табаарыстарым үөрэнэллэр этэ манна. Аха. Душевайды кэпсииллэр этэ кафедра туһунан. Бүтэрдэххитинэ ким буолаҕатый, туох идэлээх буолаҕатый? Тэ мин туохха? Туох эйгэтигэр барааҕынай холобур? Туохпун үөрэппиппин туохха туохпун баарабын. Бизнеска туохха. Бизнес арыныаххын баҕараҕын. Онно туттаарыттан үөрэнэн дьон. Аха, такыргыттар? Маркетолог буолуохха, СММ өттүтү барыахха эмиэ. Мин министерство өттүнэн барыам этэ. Ото биир хайысха бии байалын сылдьыбаппыт, ханна баар үлэлиэхпин үчүгэйдин. Аа, эһиэнэ буоллаҕына аннык туох биллэрии реклама буолан ханнык баар туохха билигин наадалаах туһалаах буоллаа дии туохха барытыгар оннуттан бу норуоту кытары үлэ связь общественностью диэн дьону эргэни кытары үлэлиир буоллахха дии. Ото бу хыл ахсын холобур үөрэххитигэр инник араас тэрээһиннэри тэрийэр буолаххытына холобур ити билигин тэрийэр тэрээһиҥҥитигэр дьэ хаамай маннык бээҕит ис искититтэн астынаргыт дуоһуйаргыт туох баарый? Мин кэпсиэм да. Туоттан проза кубки буоллаҕыныттан сыла диэнтэн босхо үөрэтэбит таам бастатан туран та. Сыла диэн дьоҥҥо көмөлөһүтүттэ. Хайдах тыһын үрдээн иһэр таҥас туох хайдах акаастыргытта удамыр ыһынаҕыттан акаастыргыттан үөрэтээрибититтэн холоммуппуттан. Оны ханна үөрэттэҕити холобур? Миэстэҕит ханна буолар? Холобур, мен билигин хуруттарыам дии. Уу, мин хаҥа жыл буолан эрэр дьоммор бэлэх ылыам этэ удамыр ыһынаҕа диэн. Онно устудьуоннар эһиги бээҕит кыаххытынан тэрийэҕит. Оны ханна баран үөрэнэбиний? Биһи тух тухха тэрийэбит. 16 16 күнүгэр общественный центрга Дом профсоюзов. Ага. Оннотто аудитория ылбыппыт. Ити центральный кинотеатр утары да? Кэннигэр аха. Кэннигэр аха. Онноттон тэрийэбит. Оны хайаапканы хайдах биэрэбите билигин истэн бараннар, о биһигэ эмиэнник үөрэниэхпитин баҕарых баҕарабыт диэхтэрэ. Дьэ хайаапкалар намно алтон киһи биэрбит диэтигитти. Ота атыттар билигин көрөн олорон эмиэ биэриэхтэрин баҕараллара буолуо. Онтон Куйаар ситимигэр бар, оны телеграмҥа бар в основном анкетабыт. Ссылкатаны закрепленный. Регистрацияланыахха сөп. Регистрациялананнар бээлэрэ киирэллэр. Чоттон бу хасарда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтанабын, үөрэххитигэр ситиһиилэри, бары үчүгэйи, куруук бу курдук көхтөөх буолуҥ, дьоҥҥо, норуокка үчүгэйи тарҕата сылдьыҥ диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Уонна күндү көрөөччүлэрбит салгыы биһини кытары бииргэ буолуҥ. Биһиэхэ оттон кэлэр бириэмэҕэ эмиэ олус интириэһинэй илдьиттэр бааллар, кэпсэтиилэр уонна айар кинигэ туох хаҥа таһаар. таһаарылаахтарый, ону эмиэ биһиги сотору кэминэн хайаан даҕаны билиэхпит. Билигин күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас угуйукка барабыт, ол кэннэ хайаан даҕаны көрсөхпүт. Сарсырдааҥы сонуну салгыыбын. Саха сиригэр Халыма федеральнай трассаҕа 17 километр кэриҥэ суолу саҥардыахтара. Икки тыһыынчаттан тахса километр уһуннаах Халыма суола Дьокуускайтан Магадаҥҥа диэри тыргыллар. Россия главгосэкспертизата икки учаастакка хапытаалынай өрөмүөҥҥэ 235-тэн 234 километргэ уонна 230-тан 248 километргэ диэри оҥорууга көҥүл биэрдэ. Халыма суолга хапытаалынай өрөмүөн суол нуорматын төрдүс категориятынан 10 километр час түргэн айаҥҥа суоттаан оҥордулар. Икки балаһалаах трассаҕа ыарахан учаастактарыгар айаны 60 километр чааска диэри хааччахтыахтара. Үлэ ыытыллар кэмигэр транзитнай транспоры ыытыы быстах схеманан тэриллиэҕэ диэн бырайыак кылаабынай эксперэ Татьяна Сущевская кэпсээтэ. Хотугу сиргэ социальнай суолталаах сыстыганнаах ыарыылар научнай-практическай конференция саҕаланна. Конференция Хотугу сиргэ киһи экологията уонна доруобуйата 16 национальнай кэнгириэс чэрчитинэн ыытыллар. Кэнгириэс быйыл Саха Республикатыгар доруобуйа харыстабыла 220 сылыгар ананар. Сыстыганнаах ыарыылары утары охсуһуу дьоһун суолталаах кыһалҕаларын быһаарарга инфекционист быраастар, эпидемиологтар, педиатрдар, уопсай быраактыка быраастара кытталлар. Тэрээһиҥҥэ мэдиссиинэ көмөтүнэн ыалдьааччы ахсаанын аччатарга итиэннэ саҥа көрүүлэри, ньымалары дьүүллэһиэхтэрэ. Кэмпириэнсийэни Максим Кириллович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонна Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ сүрүннүүр. ВИЧ-инфекциябытын туһунан элбэхтик кэпсэтиэхпит. Бу манна балаҕанна бу биһиги республика балаһыанньата хайдаҕын быһаарсыахпыт, биһиги туох саҥаны киллэрбиппитин кэпсэтиэхпит. Уонна бу билигин саҥа саҥа кэм туоҕун чэрчитинэн буоллаҕа саҥа туох эмтэри киллэрбиппитин уонна ону быраастарбытын кытта сүбэлэһиэхпит уонна бу кэлбит быраастарга күүс-көмө эбии туох информация элбэх ылан барыахтара диэммин эрэнэбин. Саха сирин бастакы бэрэсидьиэнин төрөөбүт күнүн көрсө Билииннэн кыайыы диэн судаарыстыбаннай стипендияны туттарыы сиэрэ-туома буолан ааста. Бу наҕараада 2002 сыллаахха Михаил Николаев ыйааҕынан олохтоммута. Үгэс быһыытынан анал стипендиялары идэтийбит уһуйааччыларга, кэккэ ситиһиилээх устудьуоннарга итиэннэ наука, култуура эйгэтигэр үлэлиир дьоҥҥо-сэргэҕэ туттардылар. Быйылгы тэрээһиҥҥэ муниципальнай тэриллиилэртэн уонна куорат уокуруктарыттан барыта 115 сайаапка киирбит. Санатан эттэххэ, сүүрбэччэ сыл устата 60 үөрэнээччи уонна 79 педагог стипендия хаһаайына буоллулар. Мин этиэхпин баарым бу стипендия дьиҥинэн биһиэхэ хайырыгар бэйэбит кыра Нобелевскай премия курдук буолар. Онон ону таһынан хаҥаттан хага интэриэһинэй дьоннор көстөн иһэллэр. Уонна ону таһынан биһиги Россияттан биллиилээх дьоннор хахайырыгар үөрэҕириитигэр улахан өҥөлөөх дьоннору Эмиэн манна наградалыыбыт. Инде гынан бу сылга биһиэхэ Головин Петр Петрович Ульяновскай областан, Ульяновскай районтан сылдьар народный учуутал кэлэн биһиги премиябытын ылла. Итиэннэ киин куоракка Михаил Николаев архыыбын пуондата сүрэхтэннэ. Чулуу киһи төрөөбүт күнүн көрсө Аан Дархан тус докумуоннарын, малларын-салларын, сэдэх хаартыскаларын, видеоматериалларын, наҕараадаларын дьон көрүүтүгэр туруордулар. Маны сэргэ улахан суолталаах социальнай объектары тэрийии туһунан Михаил Николаев илии баттаабыт ыйаахтарын билиһиннэрдилэр. Ураты быыстапка республикабыт сайдыытыгар сүҥкэн оруоллаах саҥа оскуола, саҥа оҥкуола үктэннэрбитигэр тирэх, олук буолбут киһибит олоҕун, үлэтин туһунан толору кэпсиир кыах биэрдилэр. Бу балтараа тыһыынча архивнай дөкүмүөннэр Михаил Ефимович бэйэтэ элиитинэн суруйбут дөкүмүөннэр, указтар, кини личнэй дьыалалара барыта түмүллэн улахан национальнай архивка кини фондатын арыйдыбыт. Бу открытый доступтаах буолар уонна тоһоҕолоон эттэххэ барыта оцифрованный буолла. Бу кини төрөөбүт күнү ровно бүтэрэммит биһи республикаҕа барытыгар этэбит, көрдөрөбүт. Сонуну түмүктүүбүн, чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри. Күндү төрөппүттэр, саҥа дьылбыт чугаһаатар чугаһаан иһэр. Онуоха бу тооку уонна чысхаан уһун кээмэйдээх ойуулук улахан экраҥҥа тахсара да чугаһаабыт эбит. Ойуулук тахсыытыгар бэлэмнэнэ таарыйа биһи хамаандабыт кырачааннарга диэн уруһуй күрэҕин тэрийэр. Оҕоҕут тооку уонна чысхаан сырыыларын хайдах бэйэтэ санаатыгар ойуулаан көрөрүн уруһуйдаатын. Бирис биллиилээх кырачаан тооку оонньуура буолар. Кыттыыны ыларга оҕоҕутугар тооку уонна чысхаан ойуулук туһунан уруһуйу уруһуйдатын, үлэтин хаартыскаҕа түһэриҥ, биһиэхэ tokufest собачкamail.ru диэн почтаҕа Тооку уонна Чысхаан диэн суруллубут суругу ыытыҥ. Күрэх болдьоҕо сэтинньи сэттис күнүттэн отутуһугар диэри ахсынньы бастакы күнүгэр кыайыылааҕы түбэспиччэ чыһыланы талар генераторынан биллэриэхпит. Быраабылалар кыттааччы уон саастан аҕа буолуохтаах, уруһуй оҕоннон бэйэтэр оҥорбут буолуохтаах, төрөппүттэр онно көмөлөспөккүт. Уруһуй техниката хайдах баарар буолуон сөп, харандаас, фломастер, гуашь уонна да атын биир кыттааччыттан биир үлэ көҥүллэнэр. Хас биирдии үлэ хомуллан коллаж буолан биһиги ситимнэрбитигэр тахсан иһиэҕэ. Онон уруһуйдаргытын биһиги күүтэбит. Сөп оттон күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгыы баран иһэр буоллахпытына анонс Саха сирэ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит уонна ааҕааччыларбыт! Саха сирэ хаһыат сэтинньи уон төрдүс күнүнээҕи нүөмэригэр буоларын курдук бэрт элбэх сэргэх ыстатыйалары таһаарда. Көхтөөх уһун олох национальнай бырайыак иитинэн республикатааҕы искэн киинэ 67 саҥа тэрилинэн хааччылынна. Кэлиҥҥи сылларга рекордка киирэр элбэх тутуу барда. Бүлүүгэ, Ытык Күөлгэ, Хонууга, Чурапчыга, Уус Маайаҕа улахан балыыһалар, онкодиспансер радиологическай корпуһа, сүрэҕи-тымыры уонна искэни эмтиир кииннэр үлэҕэ киирдилэр. Улуустарга сүүсчэкэ амбулатория, биэлсэр-акушер киинэ аһылыннылар. Үлэлии турар балыыһалары саҥардыы тигинэччи бара турар. 53 эбийиэккэ хапытаалынай өрөмүөн түмүктэннэ. Бу туһунан ырытан суруйууну ааҕаарыҥ. Сытыы боппуруос рубрикаҕа оҕолорун тыыннаахтыы тулаайах хаалларбыт, эрдэригэр соҥнообут, төрөппүттэригэр ииттэрэ биэрбит, эбэтэр букатын даҕаны төрүүр дьиэҕэ атын дьоҥҥо хаалларбыт кэҕэ ийэлэр элбээбиттэрин, бу көстүү 21-ис үйэ социальнай ыарыыта буолбутун туһунан суруналыыс Людмила Попова суруйда. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэринэн, өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн былырыын бу кэмҥэ 5 тыһыынча туоннаттан тахса үүт соҕотуопкаламмыт буоллаҕына, быйыл 59 тыһыынчаттан тахса туонна үүт тутулунна. Бу 95 бырыһыан буолар. Онон көрдөрүү куһаҕана суох. Бу сыалга 4 миллиардтан тахса үп көрүллүбүт. Бу үптэн баҕыйар аҥаара үүтү туттарбыт хаһаайыстыбаларга субсидия быһыытынан бэриллибит. Үүтү туттарыы балаһыанньатын туһунан Женни Стрюкова ырытан суруйда. Суруналыыс Антонина Эверстова Байанай ыйыгар булка сиэри-туому тутуһуу туһунан ырытан суруйда. Булчут Байанайы бэрсирин туһугар тугу толоруохтааҕый? Аныгы булчуттар булгуччу тугу тутуһуохтаахтарый? Бу туһунан олус интэриэһинэй суруйуу таҕыста. Интернет киириэҕиттэн хас биирдии киһиэхэ бүтүн уопсастыбаҕа дьайар күүһэ улаатар улаатан иһэр. Ону бэйэбит да өйдөөн көрбөппүт. Социальнай ситим виртуальнай олоҕу күлүмүрдэтэн көрдөрөр. Бу виртуальнай олоххо бары кыраһыабайдар, ситиһиилээхтэр, дьоллоохтор уонна баайдар. Эдэр оҕо киһи уопута суох буолан дьиҥнээх олоҕу уонна виртуальнай олоҕу ситэ араарбат. Интернет дьайыытын содулун хайдах араара үөрэнэбит? Бу туһунан сиэр-майгы рубрикаҕа сурулунна. Онтон сүбэһит рубрикаҕа идэһэни өлөрүүгэ сиэри-туому тутуһуу, үйэлээх үгэс туһунан сурулунна. Оҕоҕо сиэтиллибэт астар диэн ханныктарый? Ити хаачыстыбанан хайдах араарабыт? Маны тэҥэ инфографикаҕа суоллар тустарынан Олох очурдара рубрикаҕа киһи дьылҕатын, аан дойдуну анаарыыны, элбэх сүбэлэри, онтон да атын интэриэһинэй матырыйааллары Саха сирэ хаһыат саҥа нүөмэригэр ааҕаарыҥ. Көрсүөххэ диэри. Саха сирэ хаһыакка дьэ араас элбэх интэриэһинэй сонуннар, материаллар тахсыбыттар эбит. Онтон билигин биһиэхэ дьэ айар кинигэ кыһатыгар саҥа сонун туох кинигэлэрдээхтэрий, туох таһаарылаахтарый, ону эмиэ билигин биһиэхэ кэпсии кэллэ. Сардаана Томская айар кинигэ кыһатын пиар менеджера Сардаана үтүө сарда. Ити сырданнан. Дьэ, элбэх да элбэх тутуурдаах кэлбиккин баһаалыста сырдатаргар кэпсииргэр. Бу барыта саҥа таһаарыылар буоллар, отто бары бэркэ диэн билэбит, айар кыһа кинигэни эрэ таһаарбат, онон тэҥэ сувенирдары, остуол оонньууларын таһаара турар буоллаҕай күннэтэ. Ону бу көрөрбүт курдук, мин эһиэхэ көрдөрүүгэ диэн остуол сабыытын уонна мебельгэ диэн гобеленнары атыыга аҕаллым. Бу маннык араас ойуулардаахтар, сахалыы оһуордарбыт дьиэни барытын киэргэтиэхтэрэ диэммит. Ону бу остуолга эрэ маннык тэлгээн укпаккаҕыт эһиги холобур истиэнэҕэ дьиэ эркинигэр ыйыаххытын сөптөөх уонна араас мебеллэргэ киэргэл гына икки өттүлээх да Аһаа, бу манна биир өттүлээх. Уонна икки араас ойуулардаах, уонна түөрт араастаах буолар. Холобур бу биирэ киистэлээх. Онно сорохторугар бу киистэтэ суох буолар. Киистэтэ суохтар бу түөр бааллар. Уонна көрөргө курдук кээмэйдэринэн эмиэ араастаахтар. Холобур буоллаҕына бу биирэ уһун, уонна бу биирэ кылгас буолар. Ону холобур дьиэҕэ сылаас дьиэ кэргэн сылааһын биэриэҕэ уонна эбии истиил эбэн биэриэҕэ дьиэҕитигэр. Наһаа үчүгэй. Ахалы истииллээх буоллаххытына эһиги ылалаҥҥа толох туруоран кэбиһиэххитин сөп. Ону тэҥэ бу маннык илии хоттордор бааллар. Кэллилэр эмиэ кыра, эмиэ гобеленовай буолар. Наһаа үчүгэй уонна маннык холобур эһиги иһит хомуос аллараа эмиэ уган кэбиһиэххитин сөптөөх. Ону эмиэ наһаа үчүгэйдик эһи киэргэтиэҕин сөптөөх. Эмиэ икки араастаах. Онон эмиэ ханнык баҕар дьиэҕэ истиил биэриэн сөптөөх диэн сахалыыны. Он тэҥэ бу көрөргө курдук элбэх баҕайы эмиэ халандаары көрдөрүүгэ эһиэхэ аҕаллым. 2026 сылбыт тигинээн тиийэн кэлэрэ аҕыйах ый хаалла, ыйтан ордук эрэ хаалла. Ону маннык истиэнэҕэ ыйанар элбэх баҕайы араас балакааттар кэллилэр һэ. Бу 2026 сыл кэлэр сыл илиҥҥи гороскобунан уоттаах ат сыла буолар. Ону биһиги Дьөһөгөйү ытыктыыбыт, табаарыс доҕор оҥостобут дии. Онон Дьөһөгөй оҕото биһиэхэ куруук били чугас буолан, бу маннык аттаах, саха аттарынан ойуулаах халандаардар таҕыстылар. Ону тэҥэ ханнык баҕарар бу суруйааччыларбыт бэргэн тыллара, оннуттан судаарственнай деятеллэрбит бэргэн тыллардаах оннук эмиэ халандаардар бааллар. Уонна эмиэ астаахтар эмиэ бааллар. Нуччалыы эппиккэ на любой на свете вкус диэбит курдук бартын талан ылыаххытын сөптөөх. Онно бу дьиэ дьиэ эркинигэр эрэ буолбакка кыбаарталынан эмиэ арахсан сылдьаллар. Бу маннык көрдөрүөҕүм эрэ. Сээп атта халгыы баран иһэр буолахпытына бу өссө улахан халандаардар бааллар. Өссө улахан халандаардар Тэрилтэлэргэ урааччылар диэн Тэрилтэлэргэ били офиска киирэн кэллэххинэ маннык куруук турар буолар дии. Ону уһулуччулаах судаарыстыбаннай деятельбит Михаил Николаев бэргэн тыла. Наачу ди мин кыайыаҕым диэн, мин күүстээхпин диэн, мин дьоҕурдаахпын диэн, мин сахабын диэн, ол буолар күүстээх итэҕэл диэн биһиги бастакы президеммит этэн хаалларбыт тыллара баар. Одун санааны үөскэтиэххэ наада диэн халандар. Онтон билигин кистэлэҥ буолбатах биһиги нууччалыы кыбытык тыллары саҥарабыт, онно күнү, нэдиэлэни, ыйы нууччалыы этэбит холобур январь эҥин диэбитти. Ону сахалыы ыйдар диэн халандаар таҕыста. Бэлиэлэр уонна өйдөбүллэрэ диэн. Бу холобур көрөбүт тохсунньу ыйбыт биһиэхэ таҥха хаан ыйа буолар. Наһаа үчүгэй ойуулардаахтар. Ону эмиэ оттон бу халандаар эрэ курдук сыл бүттэ даҕаны ылан ууран кэбиспэххэ эһиги бу сурааһынынан кырыйа баттаатаххытына эһиэхэ кинигэ буолан тахсар онно били сахалыы ыйдары бэлиэлэри өйдүү сылдьаргытыгар диэн. Ууруна сылдьарга оҕолорго көрдөрө сылдьарга бэртээхэй эбитти. Бэртээхэй наһаа үчүгэй. Салгыы баран иһэбит ити курдук отта халандаардар олус элбэхтэр эбит ануоха буллааны туох эрэ хаартыта сытар. Хаартыта бар бу билгэлиир хаарта. Аһаса таһаарыыбыт буолар. Оттон дьон наһаа ылар, ыйытар хаартата буолар. Маны хайдах сэрэбэйдэнэбит диэн күҥҥэ биирдэ сэрэбэйдэнэбит. Хаартаны буккуйабыт, ыйытыыбытын биэрэбит, таһаарабыт уонна ыйытыы эппиэтин Уонна остуоруйа түмүктүүр. Ойуур остуоруйалара диэн баар бу оҕо кинигэтэ эмиэттэн куруук ыйыталлар уонна этиэхпин баҕарабын бүгүн айарга бааттаах бээтинсэ күнэ буолар улахан чэпчэтии күүтэр. Холобур бу кинигэни эһи биһэн бырыһыҥа диэр чэпчэтиилээх ылыаххытын сөптөөх. Онон барыгытын айар маҕаһыыннарыгар күүтэбит. Наһаа үчүгэй биэһэн бырыһын чэпчэтиилээх эбит. Бүгүн онон Хардана кэлэн наһаа үчүгэй барытын ымпыгар-чымпыгар тиийэ кэпсээбиккэр махтанабыт. Билигин күндү көрөөччүлэрбит биһи кылгас угуйукка. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ олус элбэх илдьиттэри ыыталларын ыытан баран, оо, дьэгиэйэ аахпата диэн баҕар кэтэһэн олороргут буола, ону кыратык ааҕыым дии. Түбэһэ түспүттэрбин тырымныыра диэн ааттыыллара миигин оҕо сыртахпына диэн баарын оонньуу оонньоппутум, онуоха оҕо сылдьан таптал ааккытын суруйуҥ диэбитим. Онно тоҕо инник диэн ааттыыллар этэй диэҥҥэ, харахпынан чыпчылыйан тырымныыр үһүбүн маннык гынара буолуо дии. Оҕо сылдьан билигин да тастыҥ убайым Тырымныыра Николаевна диэн ааттыыр. Өссө ыллыыр этилэр. Тырымныы, тырымныы кын, ымыыларгын ыллыгын эргичийэ, мичилийэ күнү кытта күлсэҕин диэн бу Лэгэнтэй ырыатыттан этэллэр һэ. Дорооболорум Любовь диэмин сааһым биэһин тоҕус дьиэтээҕи аатын билигин да Тута диэн, били герой курдук ааттааҕа битти. Кылааһым кыргыттара Тутиш диэн ыҥыраллар. Биһиэхэ Ньурбаҕа геройбут позывнойа Тута диэнин маҥнай истэн баран соһуйбутум. Геройбут эн курдук ааттаах диэн миэхэ элбэхтэ кэлбиттэрэ. Салгыы манна биллэрии кытта ыыталлар эбит. Үтүө хасаданан миигин хара кыталык диэн ааттыыллар эбит. Тыый, кыталык диэн ааттыыллар эбит. Арааһа наһаа хара буо эмээххиттэр жемчужина Шура дииллэр. Харбалаахха кийииппин хара кыталык диэтэхтэринэ өһүргэнэр этим. Ону биир дьээдьэ эппитэ, эн өҥнөөх баайыты кырыккым дэйигин тыыппыт, онон өннөнүөххүн сөп хара кыталыккынан диэбиттэр. Онон өһүргэммэт буолбутум. Аат оҥосто сылдьабын эмээххин буолан хара кыталык диэн буолабын диэн үчүгэй хуруйбут сэ. Аха, үтүө хасарданан миигин маҕантык диэнин аахпытым быһалаахты. Аха, аахпытым. Барытын хаталаан кэбисиппин. Үтүө хасарданан мин ийэбин кыра быраата Маччыта диэн ааттаабыт. Ини эмиэ мин аахпытым. Сеп оттон биһиги баран иһэр буолахпытына биһиэхэ сюжеттарбыт кэлэллэр. Татарстан уонна Саха сирэ түүр норуоттарын быһыытынан доҕордоһуу сыһыаны өрө тутан кэллилэр. Бу нэдиэлэҕэ Ил Түмэҥҥэ Татарстан Республикатын парламенын делегацията ыалдьыттаата. Кинилэр саха омуга төрөөбүт тылын хайдах илдьэ сылдьарын сайыннарарын көрдөрдүлэр. Сиһилии биһиги биир идэлээхпит Татьяна Филиппова кэпсиир. Россия икки бөдөҥ субъегын парламеннарын ыксал тыһыыта биир сүбэнэн хардарыта өйөбүлүнэн Федерация Сэбиэтигэр Госдумаҕа сокуоннары көҕүлээһин буолар. Ол быһыытынан уон сэттэ сокуон барылыгар тэҥҥэ үлэлэспиттэрэ. Итинтэн тоҕуһа олоххо киирбитэ. Аҕыһын алта федеральнай сокуоҥҥа көннөрүү киирэрин туруорсубуттара. Ол түмүгэр биэһэн үһэ бигэргэммитэ. Спикер Алексей Еремеев ыалдьыттары үөрэ көрсөн, тыл бэлиитикэтэ күүһүрэригэр уопуту атастаһар дьоһун хардыы олохтоммутун эттэ. Для сохранения наших э, традиционной культуры, для сохранения наших родных языков и то, что законодатели и исполнительная власть совместно приехали и работают в нашей республике, это очень отрадно. Мы сделаем все возможное, чтобы все лучшее передать Республике Татарстан и перенять у них, от них, чтобы их лучший опыт для того, чтобы для внедрения в нашей республике. Татарстан Судаарыстыбаннай Сэбиэтин председателин солбуйааччы Марат Ахметов салалтатынан кэлбит делегация Дьокуускайга үлэни Сэбиэскэй Союз дьоруойа бэйиэт Муса Джалиль бүүһүгэр сибэкки дьөрбөтүн ууруттан саҕалаата. Ол кэннэ Кэскил уһуйааҥҥа оҕо аймах төрүт эйгэҕэ хайдах үүнэн-сайдан тахсарын билистилэр. Татарстан Өрөспүүбүлүкэтигэр 1900-тэн тахса уһуйаан үлэлиир, онно 200 тыһыынча кэриҥэ оҕо сылдьар. Субу күҥҥэ төрөөбүт тылы үөрэтиигэ барыта хүрбэ алта бырыһыан хабыллан турар. Ол иһин саха уһуйаана тобулбут проектарын сэргии иһиттилэр. И мы вот это видим, вот этот прекрасный детский садик, который здесь они сделали национальный, где разработаны уникальные собственные программы для обучения детей национальному языку. И, безусловно, это представляет огромный интерес, потому что проблемы у нас одни, национальные вопросы у нас одни, а решать их придется сообща. Татар Өрөспүүбүлүкэтин бас-көс дьоно Айыы кыһата оскуола үөрэнээччилэрэ өбүгэ дьарыгын өрө туталларын, оҕо аймах айылҕаны кытта алтыһыытын сөҕө көрдүлэр. Ону кытары сахалыы оскуолаҕа тардыһааччы элбээн иһэрэ, онно үөрэниэн баҕалаахха миэстэ кырыымчыга Татарстан дьонугар ураты көстүү буолла. Кинилэргэ 1400-тэн тахса оскуола баар, онно 500-тэн тахсатыгар эрэ татаар тылын үөрэтэллэр. Төрүт тылы үөрэтии уруогун чааһа аччаан турарын эттилэр. Билэрбит курдук Саха сирин суруйааччыларын сойууһа Татарстаны кытары үлэтэ олус киэҥ. Кэнники кэмҥэ элбэх кинигэ татаардыы тылбаастанан күн сирин көрдө. Онон түүр тыллаах татаар омугун кытары литература эйгэтигэр эмиэ быстыспат сибээс олохтонон турар. Ол курдук биһи доҕордоһубут түмүгэр Платон Ойунскай татаардыы хаҥарда, Николай Логинов народнай суруйааччыбыт кинигэтэ эмиэ татаардыы тылбаастанна, мин хоһоонум кинигэтин эмиэ татаардар таһаарбыттара. Оннуттан бу татаар курдук биһигиннээҕэр быдан элбэх ахсааннаах омук биһиги тылбытын хайдах сайыннарарбыт туһунан опыт атастаһа кэлбиттэрэ үрдээх биһиэхэ киэн туттууну үөскэтэр. Ийэ тыл омук барҕа баайа, үүнэр-сайдар туоһута. Онон икки өрөспүүбүлүкэ тылга харыстабыллаах сыһыаны туруулаһан, тэҥ кыһалҕаны туруорсар. Түмүктүүр мунньахха тыл бэлиитикэтин күүһүрдэргэ бэйэ холобурун үллэһиннилэр. Бастыҥ бу көрүүлэри, дьаһаллары бэйэ-бэйэбитигэр хардарыта көмөлөсүһэрбитигэр, оннотон опыттарбытын атастаһарга онно кэпсэттибит. Университекка нууччалыы-сахалыы тылбааска аналлаах хаапыдыра баар. Оннук анал эти хайысха бу Россия үрдүнэн ханна да суох эбит. Эти национальнай республикаларга. Онон биһи эмиэ эти биир киэн туттубут болар. Ону тикэлэһэ дьыргыдьыттар эмиэ билитээтилэр, болҕойдулар. Ити курдук сайдыыга киэҥник хардыылаан иһэр дойдубут биир улахан субъега Саха сирин холобурун инники күөҥҥэ тутан сайдар соруктары туруорар. Как общественные организации вовлечены именно на языковую среду в части информационных материалов, вывеск. И даже я запросил материалы, чтобы его попытаться сделать по приезду в город Казань, в нашем миллионном городе тоже, чтобы профессиональная, правильная, привлекательная общественная среда создавалась в пользу сохранения татарского нашего родного государственного языка. Ил Түмэн вице-спикерэ Александр Жирков Россияҕа тыл туһунан федеральнай сокуоҥҥа Татарстан Өрөспүүбүлүкэтэ Саха сиригэр ханыылыы көрүүнү тутуспутугар махталын биллэрдэ. Уонна ийэ тылбыт төрүт үгэспитин кытта быстыспат ситимнээхтэрин, биир тыыннаахтарын тоһоҕолоон эттэ. Основа нашего языка, если хотите, нашей даже культуры, она полностью, ну, практически полностью зиждется на наших э, древних традициях. Без этого мы не можем говорить о возможности сохранения без нашего эпоса, без нашего фольклора и так далее. Вот мы не можем. И поэтому мы осознанно идем на это. Осознанно. Татарстан уонна Хака сирэ Россия бигэ тирэҕинэн буолар эрэгийиэннэр хокуон хонуутугар кэнэҕэски үлэлэрэ киэҥ. Олох араас салаатыгар бииргэ үлэлиһилэрэ сайда туруоҕа. Парламент сонуннарын Ил Түмэн .ру сайтка билсиҥ, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит республикаҕа соҕотох оҕо театрын оскуолата Бүлүү улууһун Хампа сэлиэнньэтигэр үлэлиир. Оҕолор испиктээх туруоран, киинэ устар айар эйгэлэрэ олус чаҕылхай. Оҕолор искусство кэрэ эйгэтигэр уһуйар оскуола сыллата дойду таһымнаах бэстибээллэргэ өрүү инники күөҥҥэ сылдьар. Москва куоракка ыытыллыбыт аан дойдутааҕы бэстибээлгэ бастакы истиэпэннээх лауреат аатын сүгэн Күн бэҕэһээ дойдуларыгар үөрүү үктэллээх үктэннилэр тутатына Былатыан Ойуунускай аатынан Саха театрыгар ыалдьыттаан аастылар. Дипломом лауреата первой премии награждается Хампинский образцовый детский театральный коллектив. Хампа сэлиэнньэтин оҕо театральнай оскуолатыгар уопсайа 106 оҕо үөрэнэр. Оскуола Роза Ветров аан дойдутааҕы бэстибээлгэ 2014 сыллаахтан кыттан, күн бүгүнүгэр диэри кыайыы чыпчаалын ыһыктыбат. Саха сиригэр оҕо театра баар диэн сыллата бигэргэтэр. Быйылгы бэстибээлгэ салайааччы Николай Ксенофонтов бэйэтэ суруйбут «Алыптаах үтүлүк Боллой түүлэ» диэн айымньытынан кытыннылар. Алын уонна үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ уопсайа 12 оҕо Саха сирин ааттаттылар. Мин Воронова Саянабын, бэһис класска үөрэнэбин. Мин эми Егорова Машабын, бэһис класска үөрэнэбин. Москваҕа баран спектакль көрдөрбүппүт «Волшебные руки» диэн. Онно мин үтүлүк оруолун үтүлүк ичитин оруолун толорбут толорбутум сүрэхтээх гынар сүрэхтээх үтүлүк Сүрэҕэ гынар үтүлүгү оонньообутум. Эй, үтүлүктэри оонньоотугут? Үтүлүк иччитин. Эй, үтүлүк иччитин оонньоотугут да? Хайдах эбитий оруолгун хайдах ылынныгыт, төһө уустук этэй? Оруолга киирэргэ? Ата иһин уустук этэ. Хас төһө кэм устата репетициялаатыгыт? Биир ый Биир аҥаар. Улааттахытына, оскуолаҕытын эйим бүтэрдэххитинэ ким буолуоххутун баҕараҕытый? Артист. Стюардесса. Ото биһи оскуолабыт маннык улаханнык туоһунан саҥарбакка эттэххэ, биһиги барыларын били артыыс гынар туохпут суох. Биһи кылгастык эттэххэ, сахалыы саҥарар, сахалыы санаалаах үтүө дьон буолалларыгар кыһаллабыт. Онон билигин биһи бу оскуолабытын бүтэрбиттэр культураҕа, кулууп үлэһиттэрэ, театрга да бааллар, итинник атын туохтарга син биир киирэ турал. Үчүгэй диэн үгүстэрэ үрдүк үөрэххэ киирэннэр бырааска, учуутал буолаллар. Бу кинилэр саха буолалларын тас дойдуга таһаараннар, кыбыстыбаккалар мин сахабын диэн тылы өрө тутаннар сылдьаллара буоллар диэн өссө дальше. Хампатааҕы театральнай оскуолаҕа мин ахсыс класспыттан сылдьабын. Бэйэм Дьөккөн нэһилиэгиттэн төрүттээхпин, онтон ахсыс класспар Хампаҕа үөрэнэ кэлбитим. Мин улааттахпына театр артыыһа буолуохпун баҕарабын. Театральныйга бастакы киирбитим бэһис класспар ыраатта буолла. Мин бу Москваҕа кыттан кэлбитим. Бастакы миэстэ ылбыппыт. Мин тугум оруолум боллой диэн өрөҕөһөх киһи. Театрга дьарыктанар оҕо үрдүк култууралаах, аһаҕас, эйэҕэс, олох бары эйгэтигэр ситиһиилээх киһи буола улаатарын Саха Республикатын норуодунай артыыһа Анатолий Николаев бэлиэтиир. Чахчы билиҥҥи уустук кэмҥэ эдэр дьон сырдыгы кытта алтыһан, ис култууралаах, духовнай буола улааталларыгар театр оруола сүҥ. Бу оскуола бу биһиги анаабытыгар бу театрдар театр санаатыгар ордук саха театрын санаатыгар бу кэскиллээх дьыала культура министиэристибэтэ дуу биһиги правительствобыт дуу маны таба өйдөөн бу кырдьык олус бу биһиги саха омукка олус туһалаах дьыаланнан дьарыктана сылдьар оскуола эбит учуталлар эбит оҕолор эбит диэн табатык сыаналаан бу оскуолаҕа автобус биэрэллэрэ эбитэ буоллар анаан-минээн. Ол автобуһунан бу оҕолор син бириэмэ буланнар, туох каникул да кэмигэр хайда эрэ быыс-арык бириэмэ булан оскуолаларга сылдьаннар бу бэйэлэрэ тугунан дьарыктаналларын ону көрдөрүө этилэр. Оччоҕуна баҕар оскуолалар эмиэ хайдах эрэ эгди буоланнар, эй бу кырдьык наадалаах дьыала сылдьар эбит диэннэр баҕар итинэн эмиэ дьарыктаныа этилэр. Ол дьарыктара хайаан даҕаны оҕолорго, оскуола оҕолоругар, өптө онно кыттар, көрбүт-истибит оҕолорго наһаа туһалаах буолуоҕа. Бүлүү улууһун Хампа сэлиэнньэтин оҕо театральнай оскуолатын үтүө холобуругар олоҕуран тыа сирин оскуолаларыгар театр куруһуоктара арыллан, хас биирдии оҕо кэрэни кытта алтыһан, дириҥ, баай духовнай өйдөөх-санаалаах буолалаатарыгар баҕарыаҕыҥ. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Үрдэл 2025 бириэмийэҕэ киирдилэр. Мичэрдэн, мичэрдэн, киниэхэ анан мичэрдэ күн сирин, күндү күн бэлэхтэ. Мустуу эн улардын. Бу сиргэ өрүүтүн утарсыы оргуйар Түҥ балай хараҥа сырдыктыын охсуһар Кэл кус, утары турабын тут, сүрэхпин букатын Аннара ол кэмтэн сулуһу Ыйтана күнтэнэ тулуһу Үрдэл. Күндү көрөөччүлэрбит аны биһиги хассын хаҥа күҥҥэ хассыарда көрсөбүт. Хэттэ чааска онтон өйүүн өрөбүл күн 4 чааска Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ биэриитэ 4 чааска тахсыаҕа. Онон көрсүөхпүт. Этэҥҥэ сылдьыҥ, доруобай буолун, бүгүҥҥү бээтинсэҕит хаһааҥҥытааҕар да интэриэһинэйдик аастын. Көрсүөххэ диэри.